في كونفيرونس هسه نوي نعرض يمثلنا الحدير السيد علي اسناني الزول في الليل ولا النساء أغدياوي autour de son roman intitulé Tirga Nwoul. Donc c'est un roman écrit en tamazight. Bon, oui, Sid Ali, c'est un. Donc, il a son master 2, enseignant à l'université de Abdelrahman Mira, à Bijaya. Et entre-temps, il prépare sa thèse de doctorat dans le domaine de sociolinguistique. Donc, j'espère que vous allez soutenir très bientôt. Et on te souhaite une bonne continuité pour cette thèse. ton doctorat وقتني أول غوري ما إلا بغيت تدرب كرا أفيماني ثاني ما فيك هنا يجي يوسف تكمل هكا فاولي كاين زوار تزكيا وقبل كتشمع الروايه دايا لقى تعلم بلي عندي الكافي ليتير ساعنا بروبليم بارتو ما شي حاجه كيما سنة عندنا كان بتيت استوار برباشا سي الولي lui-même il interdit يعني ساخا من الشعب اللي يخدم interdit l'installation d'association ماشي يوث chaque samedi من هذا استلاتين ناس يخدم حتى سي لاكور لو ميري عندنا بيان سور كيفاش نديرو صاج داخل البيرو يلاش البيرو دو ميري يخدم من الكافي ليتير داخل البيرو الماء إلى سكا على كان كتنخدم بارتير ديسي لا سي لا ريزيستونس داير تعرف دا شي ترانا بوزكال هذا من هذا الميري الميرون دروما فوالا سي البي اس تي واحد سالق اقرو فوالا داير فيها بارتير اركو مازال لا نوت ميديوالي انتردي لي كافي ليتيرال او نيفو دو برباشا العيورات اللي كنخدم مع كافي ليتيرال نيس افون نخدم سي لوتوريزاسيون تيرا واش لوتوريزاسيون الحوايج ما يمكن هذا ونسيني يعني كي متاخر ماشي الولي غير يشطح الدوائر ثاني راح يورا سي سا سي لا ريزيستونس il faut faire de la résistance donc à vous en plus deuxième des choses ça a une responsabilité en tant qu'association oui qu'est-ce qui se passe en dehors de cet établissement en dehors de Ouqas vous êtes deux communes chaque semaine utilisent un café littéraire vous et Barbacha c'est les deux communes chaque samedi ou les samedis sauf cas extérieur donc je vous dis moi j'essaie parce que Oussama الضروة تحبسها Oussama الضروة de ne pas être militant parce que شوفوا ريفليتي يعني ماج لا غالب داير لو كان Oussama اللي ماج ما عرفش تحبسها مثل هذايا ما ماشيش تحبس ساعات بروبليم ويا ولا تحبس ترى باسكو واش تدوا روندر دي كونت ماشي كان شويه كذايا دوطر كومي تعلم ثاني كافي ليتير سي سولمون بيجاي كافي سي هذا كاين لا عرو قسني لا عرفت اكتيفي كانوا زمان اكتيفي ونساعد لي جون يونيفرسيتير ونساعد لي ميليتون سمعوا لا فين كاين عندنا كافي ليتير لا ترتيب الزري تخدم الكلام بليوتيك بور جميره ملبو دونك ساعه من دوبل فوالا ساعه من دوبل ما يكونوا اذا يتغير دونك ساعه مرة ضربات حبسه جو فو روماج دو à mon tour parce que vous faites quelque chose de bien voilà mais là la présentation je préfère تحبس كنتيا deuxième des choses ادفدو في le roman ادفدو اخذ شويه في le roman berbère on a tendance de chez le roman berbère toujours les anciens اخا مني كان تدرت مني كان les conditions de تعيشين تدرت les problèmes et tout je pense j'ai traité un nouveau thème c'est الاسم دماينو تاعها ماشي دماينو مي j'ai essayé de briser les tabous اللي تثلاثنا باسكو زماد نهضر كلش هاد الحق كان لي طابو اللي كان انا ولا الفرنسيه سا باس سا جليس كوم دلا كريم قلت كان عرفت قبايلي ثمي كان عاد العيب داير نهضر دونك اون ا essayé de j'ai essayé plutôt parce qu'on a نستخدم في l'université on s'est donné un jeu mais donné un jeu j'ai essayé الدواء ماينوت بارابور Oui, bien sûr, bien sûr. Donc, l'Ibris, donc tout à l'heure, ils font dédicace. Le prix, il est arrêté à 25 000, donc il est là à la portée de tout le monde. Voilà, il va tenir. Merci. Bon, كمل كان لا تيماتيك هنا
لو تام اسنثنيه كان سا بوز بروبليم دايور سميت فوكا لي برومي تقرا لي زيتيود ماشي لي زيتيديون لي زونيفرسيتي مادنا هنا لي شيوخ هذاك العاليت وقال لا رياكسيون دي جون اميك باسكو جي تريتي كالك شوز دو نوفو بارابور الوخا ملي كان قديم تمثلت اللي كانت دارت انه في المتر هو كان ليش وتقرا اون فا ميتر سا دو كوتي سي اون كريون نو ديكابيل المتر اللي ما يمكنش نعرف الناس مي اسكو هذايا كي قلنا لك ثلاثيه ناقص متينا هذايا زمير دونك اقلا انفيون 2018 مازالون تريت دي شوز لونسيان جينيراسيون وتقرا لا فيريت مي لو كان نحبس كان ديرنا دونك لا ليتيراتور تاع كان لي ميليتون واش يقرا تمازيغ كي سانتيريس على ليتيراتور بيان سور وي حنا تنمروا زعما حنا نجبد دونك تريتي انت من نوفو بارابور لي زونسيان اون فو باغ اكزومبل فير ان بروجيكسيون دو لوان ساني تمازيغ تاهي انسان تخدم انا حاشا نعاود نجدي برنوس اللي ناخذ وتقرا على دير توجور ماشي جور مي با ان كوز انيك نانزي ça c'est avec lui qu'on va y aller de l'avant. On va pas nier ses origines. Mais j'ai traité un sujet d'agression sexuelle dans la langue kabyle. À fin 2018, il y a dans la commune où il y a au moins une fille qui a subi une agression sexuelle. Plus profond à la chose, c'est la musique. بعد تقيمة 13 jusqu'à تقريبا 13 dans toute la vie. والزميلات une agression sexuelle ça passe physiquement, psychiquement, c'est vraiment انا زميلات تخدم une description. C'est la fille نعرفين مضطرة ناخذ من لا ديسكريبسيون هي لا نويني سيطرة فهي شفت اللي كيسمع ساس داخل ماشي انت مازالتني نقرا انت مازالتني اكاديميك باسكو كنا قرا في استخدمت 15 ترم 16 ترم دو فراز 3 فراز 3 نتفير 4 نتفير نفهموا ما فيها قال لي اليوم تفكا وهذا ما ينوث وهذا ما ينوث وهذا ما ينوث اما من دوني يكتب ماشي كنيا يكتب لا كلاس سبيسيال دو لونيفرسيتي ودو كيقرا في الدومين الوغ لو شوا دو لا لونغ تخدم على لونغ اوفري تقبيلي ثاني نهضر كاين شو شي تهضر انت السيد انترنت تقبيلي فيسبوك تقبيلي الكرسي تقبيلي طابلان تقبيلي من بعد ني واش ماشي باسكو ناكسبت با سي شوز كان كاين تبرويد تقبيلي كل ضيون تقبيلي مساعر ندنرو الناس يسمى غير 70 سنه لايف كي تبرويد يقول مساعر غير ما تسعرش يدفك متسعر يديروا ساباس تقبيلي ان جون دو 12 ans تبرويد يسني تبرويد فيسبوك ميم سوي كنا سيدي تاع تكنيك ça a une spécificité par rapport à ça. Mais la langue. Donc, le choix de la langue, je veux les viser un public loin. Parce qu'il ne souffre déjà parce qu'il est dans un moment critique. Il y a un changement de 1800 à Algérie. Mais maintenant, il s'accélère. C'est à nous de faire. Soit nous faisons alors c'est le moment de faire. Le deuxième choix de la langue. Parce que quand tu as mieux que tu vois soit je suis un risque là dans le délai de mesure qui est le graphie ce n'est pas un problème mais il nous impose un problème اكنت نكريتي كان خيم كان سكسي دخلوا في جالنا كان ندور كان الا قصت عرفت الا قصت فينا الا قصت لاتان دونك جي ابورتي ما بريمير ريبونس الثانيه سي لاتان سي تكنيك des réponses socio-linguistiques, sociales, économiques. Soit c'est de cœur et de cœur. C'est parce que elle est vraiment les choses, elles sont imbriquées à un point là. Il y a soit c'est que je me dis ضفت لفت. كشم السيا انت درت الحاجه غايه ضفت الحاجه اللي ندير نقرا. استريت الحاجه غايه ضفت الدوزيام سوجي غير وليه. دونك سي ملتي فاسات. الا قلنا في ليست بارتو les arguments على تفكا كيسا سي مي زارغومون موا اسكن الراي وين كيا يصلح هكذا ونصلح اكثر من عاون سي فريمون بوكو دو تام وهي سي ابروبو شوا د لا لونغ اي لو بوبليك فيزي ابروبو د ليستوار المام باسكو واش خليك تسمع سي سي اونت الرومون ايثير سي دو شوز زميلات نتنسيبار لي بيرسوناج كلان دايرين ايوا شو ما يوري غاكا
برد ندم ونقال نتوثليت نتمازيغ ديجا اسمي بدا كنا نقرا تمازيغ نسعى ان بروبليم مرثوله on vient de le dire la bibliographie تمازيغ عقلها اون بريباري تاع الدكتور عندها لا bibliographie تمازيغ ترى تخدمت فيها اللانس مي المونك استعرف نضربها فادح سي فينومينال ولاش واش راه تخدم on a besoin d'autres sources la langue française c'est la source à ne pas négliger il faut le dire c'est le constat c'est نحوج d'autres langues يتنرفز la langue mais c'est à travers la langue هي إلا أتنرفز la langue نتا c'est un problème se pose d'ailleurs في الجرافيا هنا quelques modernistes قرايت باسكت latin quelques vraiment purifistes قرنات vont purifier la langue هنا قرنات تيفينا et bien sûr قبل وياك هنا قرنات الكاركتير arabe bien sûr ça leur pose problème باش تعدي هنا comme deuxième langue la première le choix de thème هنا هاد نقرا ما شغل j'ai traité une situation vraiment d'un يون سميت البروبليم بروبليماتيك النظام لانت الحوايج نتعيش نقول ما نتنقبل نقول ما نتنقبل اسيا زيك بد نقل كيكا شويه زدت فيه ولا شويه في انا غنفهم هادشي ما تحنوت باسكو لي جينيك لندايا سي واقيلا ما حكود نابورت سي في تان طون ثم توث شي ما تحنوت باسكو دراي سي في تان طون ثم توث ساعه ضربه ديكي سي ضربه سير dans certains domaines, avec des limites bien sûr. Ce fut un temps, Samtos est un humain mais à seconde place, parce qu'il est orgueil, qu'il le dépasse. Ce fut un temps un l'image. Maintenant l'image, maintenant نقرا ثلاث ايمات هي ماشي كان والسعر الضروري اللي كسا orgueil من الميس. دميس كسا الضروري في المسن. Donc il décide, il fait ce qu'il veut, etc. Et ça, des moments là, on voit une femme déjà dans la seconde place par rapport à l'autre. Imaginez, c'est une agression. Dès son jeune âge, déjà à l'avance, on la critique, Arnouthès, l'attaché double peine. Non seulement, ça me touche, deuxième des choses, elle a subi une agression. Donc double peine de vie. L'autre, ça me touche. Deuxième place, Arnouthès, l'agression, et ça s'arrête là. Donc le deuxième personnage qui est Mazir, c'est Nasmi Sima, Ismi Mazir, venait à tenir à la des valeurs humaines, c'est ça, l'humanité. Parce que je me fais c'est ça, c'est automatique. D'ailleurs, c'est connu mondialement. L'humanité, c'est ça اللي تجانا مثلا هذه سواء يحول فين هذه سواء هذه طلع يلعب دائما ننسى غاسي الا وين يخصنا زيك ساسيني والله زاد دائما ما ننسى باسكو واشو سي نيفو مونطال دونك الواحد تقلال مازيغ الا المال ليسي سي ان فيزيون avec sa personnalité et tout يقرا سيدي ميكال c'est l'argent qui va me faire fuir cette situation واشو comme vous savez, il va يخدم l'avenir, il va غادي يساوي غير يمين وما نتسدي فاقد حنا كاع قدام نشتغل بدا التخميم اللي قلت لي سير اسمي قاعد à l'université changer la mentalité شويه il faut des manies autre chose que ça une نوارا دير في الموند لكن نوارا يدري من كان وفهم يدري من dans certains domaines يتعدى يدري بنيس il passe pas avec son argent ايوا شو الا وين قاعد l'argent même ساعه يدري من تسوي طاره d'autre côté سيما elle est universitaire. Elle travaille à l'université. Donc, elle vit toute seule, ça est humaniste. Sa liberté à elle-même, elle tient vraiment à sa liberté. Donc, elle vit sa vie. Elle est très belle. Mais, l'agression qu'elle a subie. Même à l'intérieur, personne n'est au courant. Mais toujours تقيمس 13 même ailleurs dès que tu s'ouvre pour tout le monde c'est là il y a quelqu'un qui me juge يعلب يبغى كان يدينا 13 تقيمس on est le même tu fais d'une fuite أنا لا تروي على دي article littérature أمزقول التhéâtre la chanson أي نقلن les tableaux
اين كيقلاني شبح ترولا غورس هو شو دينا كانوا استفاد الجوجمون اين تبغى تسوفغ مدان باش تجوجينا حتى في داخل الدريس لا شونسون يتبغى تحكوا انت تسلاسك تزليت اين تبغى دينا انت تقرا تحد نيطاس سيلسيس زويني تخمم انت مي ا مومون دوني تعيش كاع الموند فيرتوال انت الموند انت تزقليتي واشو باسكو تعيش دون ان موند باراليل تي الخدمه ناس تما عايشتي سيتو مي ما تبغى تشوف غير تحسو كيم تستفيد كاع لا شونسون يقولوا لي ماشي انت اللي تخدم تعيشي وتروم لا بنات اللي تيقارن الى حق دوا سنيده البوان دو ريبتور الى قمام انت تعيش الى قمام انت تهضر تشعل لا ليبرتي ميم الستاتيو يونسكو طونك اونسينيون ديال لونيفرسيتي تو كذا تقابل سيس مدد فويي البوا سوسيال باسكو نون سولمون دو لا فام دوزيام دي شوز elle a subi une agression sexuelle. D'ailleurs, ما دير الحق l'université نعم داك سي لارجون كي بران دوسو الحق l'université في دلتا عليه باش يجينا كثر باش يدير يداون الحوايج هادي دونك dans sa tête déjà changement يبدا à un moment donné les années passent il fait des les relations entre les hommes et les femmes et tout c'est vraiment difficile إلا قتلت الضمن باش تعامل باليوم ان homme qu'est-ce qu'il porte comme valeur une femme qu'est-ce qu'elle porte comme valeur يكشم عليه في لاسوسياسيون يتعاون يزالفان ونيك خص نتعاونن ونيك نحف نتعاونن ونيك توطلب نتعاونن هذا هي يكري دو نوتر بيرسوناليتي اون لوي سو يدير لي فالور نيل بري سور لارجون اذا يبنا مومون دوني ساعه زاد يدري من اليوم اي c'est à partir d'ici mieux c'est parce que c'est l'inverse qui s'est passé avec l'histoire généralement داك الشيء كاع نطمطوا لي سي l'inverse انت لا enseignante انت لا étudiant يونس au bout de ça touche vraiment ça étudiant الحق الشيء خاص كومام et oui اضطروا bien sûr on est toujours dans ce secret donc j'ai essayé d'apporter plusieurs touches de la société là تي تشوفها يطلع مرتفعات هذيني الا واش كنتينا ماشي كان عاد ما الا تسداويتنا لا نلمادنا لا ايور لادمينستراسيون ديال الجيران تو الموند يزمر الزطر العفسه هنا دونك من قيمه كان ليتيراتور نيونسيان الا قدمت شويه السيفيزم انني كومبوان بلو ما كيبدو لي جوج اون كونسونتيرمون لا تلي فالور لا لا فام الا لون لا لا رولاسيون هي راسنا نستحال واش تنغنا لي طابون هما نتلاقي لي طابوش c'est un tabouche ما على قالك تهضر ميم يخاف تي بو بابا هايا اونتر نو انا وليد معاك زمرنا تهضر اللي سنا ميس ديريكت هذا ليستوار تاع مولاي باش انا اي اللي حاضر يماني ماشي حاضر قسم على حاضر اللي يماني اش راه حاضر اش فاهم ازاي شو راه حاضر حاضر كان يماني يمدنا ما رحت لليونيفرسيتي حاضر يماني اشو هذا دار يمدي طلبي يوثو كامي ولا شو روحي الناس انا والو بارو ما ديش فاهم لا دي شوز ماشي سي تيرب نيكل لي فالور نيكل بور سي سا البروبليم كي سباس ماتنون سي بور سا انت في الليتيراتور ناسيونال روح في كتابه معنا لو كان جو في تريتي سوجي باراي واش راه يول جو راكونتي بتيت استوار يول يكتب لك لي تكست اونتر لوي إنك à un moment donné ما كتبها لي سونتيمون باسكو بور دير ان سونتيمون ماشي الجوجمون مي سي ان سونتيمون إنك ما ساعه القيمه ان موا دو موا وقرا غير إنك ما راه قرا التكست حسب بس خساره اي مي كان كي لو شي تكتب داك حساب بس دو سونتيمون ايوا شو مرات ساعات الحاجه اللي صغيره سا باس با النمره من النمره مي افيك لا لونغ نيتو تعرف ناس الفرنسي ناس لونغ سا باس il n'y a pas de problème, ça passe très bien. D'ailleurs, le terme c'est la langue direct. Les gens sont choqués. C'est normal. D'ailleurs, une petite anecdote où on dit conférencier, c'est un professeur. Il met la conférence. Elle m'a dit que c'est un professeur. Elle a dit que le président هذا الفرنسي ما يسمح لي اللي صح هذاك شويه هو نسى الفرنسي هذا يا عم بلي قرات قرات اكثر في التيار تا ولا كاس الفرنسي استقبالات كاين برا كيدنوي ودات ساعات دي بروفيسور كنت مزيان بروفيسور هضرتي حاجه استقبالي هو لي جون امي
Comment que ça se passe? Oui, une autre anecdote, c'est comment l'esprit humain fonctionne par rapport à la langue initiale. وين شاف الدائرة ذا قبايلي غادي في لاكوبي نو ما نساوش شاف الدائرة ذا عرب دونك ما نصدقش ليه هذوك واش تيمني نديرو سايقنا بيرسون يجمر اش يهضر باش لاق مسيو سيدي من فضلكم زرا داك الفخامه هنا ونديرو ذا قبايلي او الا بروبليم كاين اونتر دو فيلاج عرفت نسيت عرفت ندون الا درس نسخ قبايلي انا نسيت شوف دايره في روايه ما هذا تسخبيلي يبغى يريكلي لي بروبليم تسخبيلي عندها فوال الناس كي عندها ديفيرونس تقبيل طلعت الفرق برا شوف الدايره معايا هو هي نساعد مي بريون اونفير نو ميم دونك لا لونغي واش نعرف دايره كاين ما تعرف ديجا كاركتير فالور نهضر ثورا باسكو مانيش مايله مانيش مسوشارات نارو ثيرينس باسكو ديجا سا بوز بروبليم ماشي كاين وهي كي تديزارنس برا باسكو nous tenons mid قارن quel caractère il vise autre chose لا شوت ما نهضرت في اللونغ كان اون طونك لونغ تثلاث هذا فيرس لا يود الحاجه نفير تثلاث ماشي اللعب سي لي فالور سي لي دونتيتي هذا تماس ما الا بدلنا كسر كاركتير كيشتي اساس ماشي ذاك اليوم معليش اسنانين كلا عقل عليا الشفا ذاك النور سيرتان مومون مش اونتر العرب ناغ الفرنسيه ناغ تمازيغ في فرق لها ماشي نزانستون فاريتي تعرف ما تعرفش الكاركتر ايوا شقرا دو لونغ سيون كاركتر ايه ما رمت كان تعرف السؤال اللغه الامازيغيه عباره عن تمثال ستان ديالكت اللغه العربيه ايوا شو ترى ندور كاينه ايه رمت كان تعرف وفي دي طون ماشي كانت ثلاثة كراك فاصل معليش اساس كيفاش تفاط دي فاميش ماشي نروح على السوق نقطو هذه قبل كابيلني مي لي دونتيتي ني فيها تروح ليريتاج مره غادي يروح سي ترافيرسا يبغى نديك سنتوره ثاني il vise pas autre chose وسنتوقع عليها il vise les valeurs il vise l'identité il vise vraiment quelque chose de d'inédit avant يوشون الحق نخمم ندير بروبليم زيك ça ne pose pas problème sur شارات الدوز ديجي واشو سيتياسيون ديغلوسي كيما رنا شوت تمازيغ تايل في اللعب نا ولا شيت يمكن اون سو روفونديك ديفيرون بارابور ا فو اقلا لا دونك من نو غيبان لا فاشو بلي اون اكزيست اسمك تيتفكال سوا ديزون انتر بارونتيز فكان عرفتي انتر بارونتيز بيان سور باين سي حتى تصنع في المجال باش تصنع في المجال لونغ اوفيسيال ناسيونال حتى شي تصنع فا مغاربه حتى انا مغاربه زين وندير صغار متغاربه شي فامون انا ماشي ثوار فين ما تيخدم انا خاطر دونك انو فيزو تروب معنا ساعتين الكاركتر ساعتين ان كاركتر ريغلانسيون il vise pas cette génération mais il vise très loin sans ريجي الحوايج جايه sans ريجي فريمون بعد قمنا نقيس الشعب لقى تيلم مرة ديك الجزائرية وي on se revendique algérien mais autrement mais différemment de vous même maintenant on peut pas nier leur langue السمان ندو لاش تعرف الجزائر ça pose problème من ولاش تعرف الجزائر ولاش الفرنسي ولاش اللونجلي حاش هذا مجال باسكو سي لو ميم كونترا نغلي دون لومبيغويتي غير انا ياك امي شنو ثنيا وهذا استعرف بلي ثلاث مازيغ نقرص سيدي راسيست وهذا راه تزرب يمكن اون فالينيي الساعه الجيري اللي ملتي لانغوال انا غوت نعقب سي اون ريشيس لكن كي تزار ان بوين فاب سي اون ريشيس او دابا 7 8 لي لون مي اون دوا ريزيستي سي سا البوين نوار ماشي اون فا اكسبتي توت لي لونغ وتنجتي قريف سي لانفيرس لو كان ربي غنسي المره توت لي لونغ غنخدم دي تراديكسيون غنخدم دي زيسي واش نافي دايره كلمه تعرف ندير لونغلي كثر في الشرايين تسالي سي بو كاتيري فهاد لونغلي بروميير لونغ موند سي بو ساعه لي زاتو ساعه ليكونومي ساعه لا تكنولوجي و تيسغلي زعما حاجه ما توش دير لونغ سوبيريور في الناس افيك سي زاتو بيان سو تسالي دونك اسيي اين نساعد مرة بوندون 60 70 ans 80 100 ans c'est une limite de combat ça s'accélère un rythme non défini et ouais au niveau des intellectuels amazigh l'un de deux choses d'ailleurs tu les posé la question
ماشي ثني جنت النوال سي في تنسي تو لي زومان كاين سوا هذا البوست سوا هذا التيت سوا هذا الريميل حسا دي زامازيافون دي بروفيسور في لونيفرسيتي قالنا كتنالو ستاف سي الكاركتير اي وي وخلع انا نورمال يعني ماشي لي زارغيومون يسمى راه تزرت اللي فوندي سا فاسون ايوا شو الفوك تزرد ماشي الفيز ديريير يفالي تفهم بوست لا ريشاس ايكونوميك باسكو نتا راك نتخمم يمكن اذا تجي على ليطاج يمي نسمي ستندير ماشي ساعه لي ريطاج il accepté هذه ساعه لا لونغ فرونسيز نو انجليز كوم ريطاج سي بون هذايا يخمس لافنير هو سي ايكونوميك il faut voir ça d'ailleurs même في راه يساوي سي دي كلون سي لا غير دي كلون il faut le dire سي لا غير دي كلون الكلون يمال الجهه هي الكلون يسالي زانتيري هي الكلون انتيليكتويل الكلون يتمال رونيك فورال سي دي سويفي استوى ديري من ظهر داين اغلي هوب الاولى داين سي ايوا شنو كاع المومون يديرهم زيك الكومبا لا يونيفي سون ارجون ولاش لارجون فير ولاش البوست اسمي الحق انت اللي حق لارجون لي بوست ايوا سا بوز بروبليم اي سي تي سي كليومانيتي فات اسمع هذه الكومبا ولاش كازيك لانتيري الى وين لانتيري كان تناغ مره ميم ساعه لي زارير بونسي معليش انا نحق لانتيري اسمع الحق ديت لي زوفيرتور الحق الكومبا مازال ان كومبا ني جامي فيني هذايا باسكو واش شم دي ريمال شم دي بوست شم لا رونومي بيان سور باسكو مالا كي دانفيستين سجي انا داينا اكي عندنا لو تيت اكي عندنا النسب تيريت بارتو سي سا كي فيز دونك on est dans un moment critique vraiment quel que soit pour la littérature quel que soit pour l'écriture et surtout l'identité الفير نوان شتي مره اللي ولد الحاجه الفير الكاركتيرين لا ليدونتيتي il vise l'identité الول ناقي من غير il ne vise pas نكون maintenant كاينين باسكو واش كومام نشفى داك شويه حكى نعاود مي وي كي تسدو افريا ميجر كانت تسدو les gens ont tendance à oublier نسيرو رابيدمون ايوا شو غادي تفكرني موالي دابا البروبليم اسمعوا شوي تم الديبوتي البي تي سي سا بارتي دي ترافايور تنديو الترم بروموفوار لا لونغ الزرامي واش يتكرش واش راني بروموفوار الترمي بروموفوار يسعى النيفو يسعى الميزانيه نس كاشو سوسيو لينغويستيك c'est des chapitres de thèse de doctorat qui ont promouvoir une langue. Entre parenthèses, aménagement de langue. Aménagement de langue, on a promouvoir une langue. Et classe A, on a classe B. Et ça demande beaucoup d'argent, beaucoup d'efforts. Ça demande l'image, ça demande l'effort vraiment d'État. Et ouais, et ça, une langue officielle, dans des pays qui se respectent. Une langue officielle, des choses. Mais c'est chabelle, c'est devenu. C'est pas au peuple à type 2. Le combat du peuple est non. C'est la langue officielle. Maintenant, comment ça se passe? Dans des pays qui se respectent. Une évaluation. Nous, le domaine qui est fort. Fort le domaine de l'école. Alhamdulillah. Le domaine qui est fort. Le cinéma. Le journalisme. L'économie. C'est l'évaluation. Deuxième point, c'est la politique linguistique. C'est la politique linguistique. C'est une loi. شو شريت دو لا لونغ فريمون تحوايج اون لوا ماشي سيز كاخذ ما كنت تبغي تناغ في الميليتونتيزم لا باسكو تسدمي سون شار سي ليتا نهضر توجور دون دي بي كي سي ريسبكت سي لا بوليتيك لينغويستيك تروازيام دي شوز سي لا بلانيفيكاسيون تروازيام دي شوز سي لا بلانيفيكاسيون كومون بلانيفي الى لونغ باش تستف لي دومين ماشي الدومينيه كاع اتفاق الدومينيه تقد تصحى سي ليكونومي ازكا تصاوت لوزين سبوات لي فريغون الطوموبيل سمازيغ ثورت الروضه ثورت الروضه ايوا شو كالكا على تياغن ما ماشي اوروبي وكسا شي ثورت هي ماشي الروضه هي سي ليكونومي تخدم لا بوبليسيتي على لونغ نون سولمون يتمورتيك مي لي فوازيناش لا ديرنيير شوز دا شفت لاكسيون بوليتيك سي لاكسيون بوليتيك هادي الحق الكونستا هذا 5 10 ans كيش ترسم 33 عندنا لي فروي عندنا الحق هذا الكونستا هذا لي فروي هذا لي مونك دونك لي فروي نيا قلنا ندايا وبليجيت نشوفها لي مونك نيا
Deuxième planification. Dans des pays qui se respectent, c'est comme ça qu'ils font. Un titre d'exemple. En 1960, 55, la Grèce. La Grèce, c'est une langue, 2 langues plutôt. Le Qatar est démotiqué. Le Qatar est la langue du peuple. Tout le peuple grec, entre parenthèses, le Qatar est l'élite, les institutions, le démotiqué. Qu'est-ce qui se passe en Algérie maintenant? C'est la langue de l'État et la langue du peuple. Voilà. وبعد نعرفوا شحال درجه دينار واحد جوستومون وبعد نستخدمها كنيو باسكو سي ان بو تكنيك وفي دو طون فان دي منسل بس داخل لا ميزون ياك وني خدمي ديال لادمينستراسيون غادي ندم ان اكزومبل ليتا سيفي باسكو واش هو زامبوزي فريمون ديموتيك تهضر الكطار وصل اكي ترى مزيك زمنيسي هذا يروح ويا الخدمه الناس اللي تتبع مثال يخدم الاكسيد نيسونس اي باش دميتو تفهم سين على ديكسيدونس على ماذا شوف ايوا شوف ils imposaient leur langue يوز لا لونغ le peuple qui est 99% يوز لا لونغ de l'état à un moment donné ça ne fonctionnait pas ça ne fonctionnait pas même les gens اللي tenaient le peuple يتسفى اي المريض عاشر ديموتيكي اللي مرة يحط لا تكنولوجيا شويه كتصغر هسه كطاري فوسا يخدم لا جالس اذا صوب الديموتيكي يقص داخل الموسيقى قالنا qu'il suffit d'un temps هضر démotiqué et vous voyez comment le changement erna ces deux langues la même parenté ماشي soi-disant arabe تمازيغ c'est deux choses différentes des cultures différentes la culture ça pose déjà problème vous voyez نكري ces deux choses distinctes différentes معنا فانا نتيجي معنا اليوم ça vise vraiment une chose يوث تناغن في ليدونتيتي وتناغن انا في كرويبو وساعدنا لك البروبليم تاعين الجرافيه لو كان سابوز فريمون بروبليم قارناك تسالم ست فرونسيست فوايي سي بسيور شويه تكتبهم ست الفرونسي اللي كان ماشي نيماس تو سامبلومون سي ديو لاتان ميم الفرونسي ساعدني في حاجه ساعه كومبلكس دومبران ساعه كومبلكس دومبران لا ريوسات تعرف ولا ريوسات دكا ولا ريوسات لي زاميريكان لي فرونسي تو يخصيتني كرا كيف يدمن واش عندنا كومبلكس دومبان يخص كان ويتي مونطاني نو حوايجي الفون نومي سات شوز لا شوز هي ساعه غير ils se réunissent pas باش تخمن كريا موز داخل لابور تشوف هاني الشعب باش تروح ندير الشعب كيسقرني وين سا باس سميه ساكي كي سي لامباس كي se passe maintenant en Algérie deuxième problème شو نبغى نكريو une langue de labo قلابو سيدي سوفغي مدن عندنا يمر قرانا تمازيغ سي اوتوماتيك سي لانفيرس كي سباس لين يهضر معايا بهاد الهضره ما يكش من لابو ماشي لانفيرس ماشي خدمي لابو غادي يفهم هسا لو كانوا راه في ستوديتي تدفع لابو هكا راه موان كلمه سي هذا شي تكتبو سيفي تاع جي فوار ديكسيون انا ليكسيك ليولوجيزم تنستخدمها مره كيف لا فراس سي ثارو ان موا دو موا نقراها ورسالي موا هذا شوت واش تستخدموا عليها سي انسي اليوم عندنا هذا البروبليم فريمون كي توش سي تكنيك سي دي شوز تكنيك سوفو انا نقدر لا بوبليسيتي باش نقدر نسيو سي انسي سي كوم سا تبع ليدونتيتي ياريفرا لو جور سي كوم سا كيل بونس ياريفرا لو جور عندها تروح يمثلني مازال مره ادقل اكن نبغى هذا عايشنا كي نبغى ليدونتيتي سندوا كذا ناضي وث لبسان ديوث on a tendance à oublier que l'influence d'un étranger quand même, l'influence n'est pas économique, non. C'est la langue qui est là. Ça, on dit qu'il y a un petit exemple, un professeur de l'Espagne, أنا سخي غسقط هذاك شويه هو الفرنسي عشان نتقرات ماشي كيفريد كان كيدير وين راه كاين تقصرت لي في الشعبين vous voyez vraiment c'est un complexe c'est à nous de faire ça ماشي كاين واش يقرا تمازيغ باسكو اون طوندونس اوبلي كو لي ميليتون لا كاين لي ميليتون عندنا واش يقرا تمازيغ ثاني لا ناس السداود فو لو دير لا نشوف تمازيغ ضارو كاين يربح الباك ناس تمازيغ تلداد لي بوست هذا يقرا 50 هذا يخدم وني يقرا الفرونسي عرب هذا قيم 7 سنين 8 سنين باش هذا يخدم يفو لو دير
l'un des enseignants de mesure, c'est des fonctionnaires. Point. Et voilà, c'est des fonctionnaires. C'est des fonctionnaires. هذيك تبع ديفون هي يعني من البوا يقال في المره لا سوسيتي هسا ان انسينيون تاع دو فرونسي نا لونغلي ايش على بروبليم لا كولتور انت هذه هو كيريك لا سوسيتي نسير وين تلكسير غير كونتر خدمت لا بيبليسيتي الكليان نشوفوا on refuse on nie toujours nos évidences on est ainsi on est humain mais on est différent mais la dick je vais vous raconter une petite histoire. Vous connaissez Zahir Mekse? Oui. Un universitaire, un professeur didactique et tout. Et ça a ce qui suit, hein. Ça a ce qui suit, mais ça a un petit problème. واحد الشيخ عنف ماشي لنا كان صافا فرنسا ايش بدير الشيخ تمازيغ يسقط ذيك اليونيفرسيتي خير الشيخ ما صافا بيان سير خير سلامك اش تخدمت غير الناس صراحه ما الله يبارك الشيخ تمازيغ الناس عندي تلحقت الناس لا عقله الناس تاع الناس يقرا جوست البريمير يكسر الناس تروح في الدوري ساعه كره ميدان الناس ناس الشيخ اللي عليك مازال العفسه يزمر ما بس تدي سوفالك مازال ناخذ الناس لا سوفالتي الناس تي بيرد دو طون الناس اللي شاري خدمت ولا دينا الناس كيف كيدورهم باش تتشكر جو في الموتيفي هذا خدم سبورتيف نا ديفال هذا خدم كلابونا وهو عندها السبب وهو لي شوز كومون كاس باس الشيخ متمازق يوث 4 5 يونيفرسيتي يخدم سيس يلقى سيس يتراو سيس يهضر سيس يتخمم سيس ما مطول ما يسوى الجنازه خميس يتراو قبايلي يتراو قبايلي يزيد دي بيتيس فوالا يثمي سمن زود ميسي شوف هذه كيما هو ما راه ديك زينا لا فولونتي دو بوبل ما راه ديك زيس وساعد اش راه تخدم مرزني في هاد الدنيا سي سا البروبليم السي ساعد دو بروبليم فريمون لويش كيتنا في مازيغ لويش كيديتنا كونتاكت في مازيغ لويش كيديتنا في مازيغ تيتصروز اكثر ويش كيديت كي انت مازيغ باسكو واش اسمع لا ديسيون الجهه كاينه كيديو ثرديه سون توني ايونس ملي تغرب ميم سي حملاوي ما حملاوي ديك كتفا انا كاينه فاقنا انا ترغوي راول اسمع لا تسفرو ساعدي مارتي ديك سي كوم سا كي فون اي سي فريمون كيلك شوز ديليكا باسكو une petite histoire يسد Henri Boyer c'est un sociolinguiste qui travaille à Montpellier يسد خدم سيمينار تيزي وزو انت سوسيولينغويست بيسك يون الدومين عرفنا نروح نحضر فغداك بروغ ان كافي انت يسعى لاكسي على لونغاين سي لا بروميير فوا دي سون الجيري سي لا بروميير فوا كسا كونتاكت افيك الكونفلي لان ايمان كي كاع نكونكور لونغ مازيغ لونغ اوفيسيال اي تو انت ترافاي سور لا والوني السينيغال اي تو باسكو سا دي ستوديون كي لونكادر لينا سي الميم بروبليم يسعى نكون بون دي جوست مازال تاهي نسفهم داك اليوم الشيخ يسفهم لاميناجمون يبغى ناس تخدم لي لا لونغاين الناس دوت ما في انت تيدير ماشي انت دوت ما في وزاري غير لاميناجمون امتي لاميناجمون سافي دير بروموفوار لا لونغاين بحال عندك سان استاد استاد الناس لا بريمير فوا إزرا ليكزومبل مي دايور ليفر انسي ديسدون ادي دوكم شابيتر الا انتري ليش لا بروميير فوا زري غنشتا à ses connaissances يعلم كونكوات لا لونغ برباك نور افريكان اي تو مي لا مانيير واش تجيري يخلع يعني من بعد البروبليم كي لا بوسكولي يعني تقيم مرا قالوا راه كنشتاهي اي مازال الغاشي تقبيلي هذا هو الكاين ومازال تدار باش هذا عمليه تسخلع عنه لاميناجمون باسكو اللي تخدم لا مانيير داميناجمون ديال لونغ بارتي ديكسبيريونس كلوروب ديال السود لافريك تو جامي فهمت جامي توجور تناغ في الستاتيو ديال لا لونغ هنا في الكوربوس سواء الستاتيو سواء الكوربوس يمكن يتعدى تناغ في الستاتيو ديال الكوربوس ديال البوبل مامتو اللي لونغ اوفيسيال مي مازال تناغ في لا لونغ اوفيسيال مازال ça pose pas problème, ça pose pas problème. هذا كما اوفيسيال داك دونك ساعات نقدر كومبان كاين سي لانفيرس تعدى اوفيسيال الا قلنا في الاوفيسيال تعدى ناسيونال الا قلنا في ناسيونال il voit pas ces choses là
j'ai le contact avec des langues américaines. C'est pour ça, ça, c'est critique, vraiment, je le dis, parce que خلاك الطبل sincèrement. أي مرض نعيش 80 سنة كان أنا 100 سنة دو كومبا هسه كاع 10 سنين توتي باكي داير كل شيء يروح من هذا صراحة عندنا كينيا أزكى وني فوتيف مرة نروح وني فوتيف مرة نروح بس أزكى عند هذيك ميك هذا يهضر اون نوتر لونغ اللي سوا لي دونتيتي نيتر سقرا ماشي كيمشي سي ليريتاج كنتي جاك سي دابا باك تهضر حتى الساينه تناض فلس كنتي الميكدان سي لا ميم شوز سا كومونس لا ميزون سا كومونس ليريتاج كون لو فيو نو اسا سي فريمون كريتيك نزاريت كان هكاك برا في كان تيد لا تيليفزيون ثلاث مزيغ لي جورنال ثلاث مزيغ ثلاث مزيغ والله نخمم با اون ريال سي لاباس اون ا دو ليسبوار سيرت مي سي لاباس كي سي باس ماتن فريمون كريتيك ايوا شفتو استفنا لك باسكو كانت ديسيجيونس بوليتيك هكا اون اني 2 ans تصغيم مو نخدم ثاني اليوم نزر 2010 لا فان 2019 2020 ونوري نتقبل المثال دولا سون اوكيبي مازال سانسيرمون 2019 ذا سوا تزرم لا بوليتيك لينغويستيك انتربريز بار ليتا سي فريمون دونجور سي ماتنون parmi les points إذا ينتسنى في الإنسان أول لك تقدم مثال أول لك تقدم مثال pour l'instant كثير actuellement ديالنا خمس سنين مون افي اسيني غاد ايوا شو اين جلانس داخل الطمع اكثر وين اللي ندخل ايه جي في ان entretien avec un journaliste انت تساعد توندونس سوف غتديو البروفيسور هكا البروفيسور نيو انت الى توندونس عدا ملي تحضرت وحيد لي كوليغ ديال لونيفرسيتي حضرت وحيد تاع غورس ما فيهش هاد الناس خدمه لونتروتيان بار بوليتا سي ناس اوكيبي نعس هو شو ايوا شو باسكو البروفيسور تيدي شي انا كنا الا توندونس هكا سي تو لي بربر خم درومو شي درومو شي تخمتا درومو الا يطاكيو يساوي رب الناس لا ريان في انت ويتي طاكينا كايا لا ريان في دون تو تسيري ودي سوفا راه نارتيكل ان تكست نحضر لا كيستيون كريتيك Qu'est-ce que tu vises sur le roman? Ben, je sais le roman, il y a peut-être tu vises quoi? Puisqu'elle m'a les tendances, c'est des choses. Je vise le roman, c'est à 84 pages. C'est un paragraphe. Ça te suffit? Tu mets le paragraphe? Tu mets ناس تكسر باراغراف يصلح ناس ترفعت مني مرة في ذا فوق هذا أسكال الشيوخ سناكس مليون باراغراف من كاتلين نيشات أمون نو واحد الباراغراف أفو دو فير ماتنان دا باراغراف خمس الباراغراف نو باسكو لو كان ريبوندي غاز دو ان دوزيام هذا على سوكسيون ليدا بريباري دم كاي ترز ناس كي نيك ناس ذايا نيكيو ديسي ديزون اسيني en 2018 خدمت دان باراغراف en 2019 خدمت دو باراغراف en 2020 هذا على 3 باراغراف 2021 هذا على غان تكست خميد ان تكست 2020 2021 حقا خدمت تكست لو كان اون بونس انسي تو لو موند بونس انسي vous voyez انا هذا وهي الليفر حسبت الباراغراف وهي الليفر تحسب الباراغراف عندنا نلحق عندنا نوض vous voyez la chose c'est des choses minimes lequel on pense ainsi de ça tout le monde va s'investir et c'est comme ça les gars tous les darouis le port royal de la langue française en 1660 انه غنى لك انا كسخمو شنو زيد et oui c'est le sang تويد la langue تويد l'identité انه تنزلوا لنا روانس انت مسلك Non, qui essaye, انت قاعد ما دنينيا انت قاعد دنينيا انا دونتي ديالنا سي في تان طون لي زونيفرسيتير سي ميك ستوديون واقيلا يا اخي لا لي ستوديون بارمي نو تستحينا دينا نشوف انت مازال الكذب هذا الصح ماشي شميه سي هضر قلنا كيدير دي ستوديون مازال صحيح ايه زيك سيدي لاباناج دو لا لونغ عرب فوالا ادب عربي تستحيل ولا فراسي لا بابك ادب عربي فوالا ثوره قرات مازال مي ثوره لا نطر توندونس لا قرات مازال في حرش دي فادي
زعما مي قلفو الى الجوست ما دي فالي يخدم ميم سي كرهيت مي فيها طرافاي ولا على ما بلي فيرسي فيها طرافاي انا دات عندها لي نوار عندها كيس نتلاعب انا كنا روحي للترم اكزاكتي تخدم لا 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 الشيخ ما يسقرا البريمير انمي دانوا جي با انكور روتروفي مازال اني هو اللي لا فيك كرهت ثلاث كروايم واخرى ليكسبيريونس وتحبين تمرة ايوا شو هذه يماس تحبي يماس انا كرهني يماس انا ولا كرهني يماس سي لا لونغ ماتيرنال دي يماس تتري يماس تهضر يماس مالك شالحان سماوي جنبو ويدويا ولا غلطانه يروح على سيني في جنبو باش يتيب ميس الفرنسي تاع لونغلي الى توندونس ا فير ليفور لا يفاد كرا ناخذ من ليفور لي لاب يزار ليكول الحبس دونك كاش كيل في يتحب يطلع لونغلي باس يسعى الاكسيسيبيليتي تاعو سي اكسيسيبل ما نصدر وقتاش استند دير تكستينيش راح على الباراغراف 5 يعني يبدا شي سيناريو لينا تافت كون كوا يهضر هو فلان الناس والله يعجبها الماتش نيت اليوم اجوارني ديريت هذا غلط اش كان يغلط ولا غلط يفهم لانفورماسيون يفهم لانفورماسيون ديريكت مي لونغلي تعرف الفرنسي سي ان بروبليم جو مسوفيان فريمون سي ان بروبليم لونغلي انجليزي حط في كلام تاكسي كي ليكزام اكسل ماديه دي فوا تفهم الحاجه مالك اسمع كدير تفهم شي غنقول فاش تيدير الضر واش عندنا البروبليم مالك لونغلي ثما علاش دونك هذا الترافاي ومن بليش تقرا الطلبه الانجليزي ديالهم هذا تسعه يا راه لو جور عندها تسعه البروبليم وي تقرا البروبليم تسعه بتكتب ديفيرونس العبالين لا اما ساعه راه الضروه تحبس وتسعه راه الضروه تحبس ماشي اسا هو زاد جوجي اسي ليماج هو في ليدي قرا اسمع ملي زيكريفا لا عندك بوقاس كاش كتب دير نزلت ايوا تعلم مرا يكون واحد لا ريجون دو كروايمو اسي ليماج كبور في ليدي اسو سامر الضروه هو بيسي لي با Oui, c'est un mal d'arroi, sincèrement, en tant qu'association, en tant que citoyen, en tant que des gens d'Aoukas. On va يفرض un champion de judo, Aoukas, ولا يفرض un champion de karaté, Aoukas. تعلم سام une réputation qui vous précède, donc vous devrez la préserver. Coûte que coûte. السيدي يبدا الكافي ليتر باغ اكزومبل الرخصه سي ضاق وقصي برباش الاميزور وين فلان واش المثل وين كاين هو يسكوفت يول راكم يول فويي وتعلم مالا باسكو واش عقلك ندايا سمانات خدت لا كونفيرونس سمانات نضوتي ولا تعمل كونفيرونس مي لا قد زرب لي مايش زرا شي واحد الضرب من الدنيا لا تيتر ديكزومبل فواسي مون امي اخرى نوارث ثاني وديني وصرا ما عدد داير وصرا مي كرويمو اني كريفا celui qui débute qui comme انايا il a changé de statut c'est ça non داير من واحد كبريت لا بوبليسيتي يخدم لي زيكريفان تاع الدنيا كلهم ضيوضو شنو ياخذ ساعه من ريبيوتاسيون ايور تروح تطلع on se déplace نهار قصر نور باش ساعه ليبرتي ديكسبريسيون ولا هكا باش بالعكس ندوي اليوم معنا خدمه كافي ليتر faut donner de l'espoir aux gens. Exactement. Donc, de séance, voilà, mais à l'intérieur, il y a des gens qui nous passent. نعاود اول زيدين اول ناشد وفات فريمون مالورو اول ناشد نكيو فغو ناقيم وتساعد ضربه تحبس فغو ناقيم فغو ناقيم مازال اللي تساعد البروبليم فيها ضمط هذا وفيها شغل توقع كي ناقد لي ماجيني ما تشوفيتي تسقل من صامدي معليش من صامدي بروشين ما تحبس منايا وين ساعه مالك داو مسير دوم الصامدي ديمونش لاندي باسكو حبسنا الصامدي عندنا وي كروي موافور في لي تيليماج ماشي زعما عاود في كاع دي فلور انا كان نخدم بالها وندير نخدم بالها سا ريست لا عقلي سي ان فيزيون اكستيريور جو فيان كوم انفيتي سي اون فيزيون واللي راه كيراون هكا
vous avez la responsabilité à double tranche. Et vous donnez de l'espoir au café littéraire défendant. Avec quoi on peut changer? Soit je former les gens, soit tu vas avancer. C'est à travers ça. En plus, la jeune génération, ils ont 20 ans, 25 ans, c'est la relève. C'est la relève. Est-ce qu'il y a des gens qui ont 4 نداو 8 8 نداو 16 سينسي début d'ailleurs un écrivain je vais pas le citer mais c'est la publicité à Raskhadba et si tu réussis le café littéraire à bougie à toi toute l'Algérie ما تعرضت كيف c'est bon c'est la seule wilaya عندنا اللي café littéraire c'est une fierté c'est une fierté et voilà c'est une fierté la capitale oui bien sûr alors لان الاخير اوتوريزاسيون ما لاقيك تعدت في الواليه في الشيف دايره فينك تفن الحمام فينك تفن البوليس تعدتك فلوسك تسينينا كي 98 ابليكاسيون هذايا ميم سي لا اون في لا ريزيستونس لانديكافي ليتيرار نوار ايه فوالا الى يون الكونفيرونسيان يخدم الكافي ليتيرار سوف طوموبيليست شوف الكابون طوموبيل يدير ميكرو سوف الكابون 8 مدن يخدم الكونفيرونس وي ثوث بغيت ترى هاثي فوالا voilà vous voyez c'est le méritant obligé avec ça je termine avec عين اتسسنا كاين ما فراك mais c'est le sujet qui est تنبيه ديك توزع بالقرار قبل ما نعدي يوسف كاسي وري c'est quelqu'un qui est dans sa catégorie qui a une carte d'identité au finalement c'est تكتيك انا دابا الوالد اماكن وفيغ امدان ما يخص الروح نعرف ما يبقى يزيغر ما يخص يزيغرس اتقيم انا تغسى دونك امدان نستغسى وحدس وسعيدش هذا خمط زيس إلاقة أسنرنو الروح أسنرنو زغرس باش كنا دي ذمذان كيف كنا دوتلايت ميلاد دي سكيل كان يوراندا وسعيدة شو خمسيس إلاقة ما تغرض أتفض إلا وين يديو قمي إلا وين يدي السفل دا يتمنى ولا ديك الشمات تغرى ويساغا تغرى باسكو في الطنطا بس أماكن هذا فوق إلا وين تسكفلت يتجددنا يتنكينا دونك وي كان جوست اونتر غيومي ما كيستيون سولفي فوزي باسكو صاحبي هو باش هذه نسكسي وين دينا دونك سقسيو باكيني تيري كنقول واش هو اسكو ماشي باغي ندير ليست سكت التيتر زول مي اسكو تدينت تلوف تعاشت شي سيمانيك نير اعاشي توايط نير هاك سي ايماجينير فاش كن صوت ان اوتر ميساج فوالا دونك هو اذا سكسيو بابا تضرت نير نعطيك سقسي Je suis là. Pas de souci, comme la tradition. Bienvenue. Justement, en tant qu'auteur, vous avez différents aspects au niveau de l'intervention. Il y a le côté littéraire, donc c'est Mazir, etc., etc. Il y a le côté combatif. Il faut absolument mener le combat. Justement, ces cafés littéraires, ils ont un but essentiel. C'est celui de l'éveil des consciences. Je peux confirmer cela avec ce que vous avez dit, c'est qu'il y a eu des combats depuis 43, en notre connaissance, depuis 43, depuis qu'un prêtre dans Grande Kabylie a traduit du latin vers le français ce que fut Tamzra, ce que fut la Numidie. Voilà. Depuis ce jour-là, il y a des gens qui ont été, comment dirais-je, hein?
J'ai oublié son nom. Pas Bonifa? Je ne sais pas, je l'ai dans mon premier livre. Il faut citer les noms comme ça. Non, je l'ai oublié, je l'ai dans mon premier livre. Voilà. Mémoire de guerre d'un combattant intrépide de la Deuxième Guerre d'Algérie. Deuxième Guerre mondiale, la guerre d'Algérie. Je l'ai dans le truc. Et puis jusqu'à aujourd'hui, ça fait combien? Ça fait bientôt 70 ans que ce combat, j'ai envie de dire un mot un peu péjoratif, que ce combat traîne. Et lorsque nous avons vu une lumière dans un tunnel, on a peur parce qu'ils vont récupérer, à la fin, récupérer avec l'arabe. Et ça, c'est un coup de poignard dans le dos que seule la mobilisation peut faire éviter. Donc c'est l'éveil. Les cafés littéraires, c'est l'éveil. Et beaucoup de gens ont compris. Ce n'est pas uniquement une distraction. Loin de là. Je vais vous dire quelque chose. Tout à l'heure, vous parlez d'Aukaz. J'étais aussi là. Le ministre de la Culture est en train de faire une intervention avec une radio en arabe, il faut se rendre. Il termine, les Samalek et tout, et je fais, Monsieur le ministre de la Culture, vous êtes ministre et vous êtes poète. J'ai un petit peu donné un coup de petite brosse. Qui c'est qu'il a osé interpeller un ministre et en français devant un parterre d'arabophonistes, etc. J'ai dit, je suis auteur et membre du café littéraire d'Aukaz. La réaction est oui, on va discuter, on va parler de café littéraire. Ce nom d'Aukaz, chez le ministre, a suscité une interpellation. C'était une interpellation. Et cette interpellation, au niveau de son psychique, elle est motivée par un besoin, de discuter, de dissoudre le malentendu. Mais aussi, en arrière-pensée, la récupération. Bon, je n'ai pas discuté avec lui parce que je ne suis pas parti prendre un café avec lui. J'avais meilleure chose à faire. Voilà. Et là, c'est vrai que le thème, tout à l'heure, ce que j'ai compris, votre question, c'était qu'est-ce qui vous a motivé? Parce que là, c'est vrai, on dégaine beaucoup plus facilement en français. Qu'est-ce qui vous a motivé pour écrire, avoir un tel titre? Est-ce que c'est une expérience personnelle, une expérience de votre ex, ou une de vos amis, ou là, vous l'avez imaginé? Écoute, vous l'avez imaginé. Mais toujours est-il que, avoir ce genre de thème, tout à l'heure, vous avez dit, c'est comme si vous avez osé, parce que vous allez utiliser un langage, je dirais le mot entre guillemets, non approprié, la tradition, etc. Non, on a commencé. Dans mon prochain café littéraire, vous allez voir si vous venez, il a le devoir de m'inscrire le plus tôt possible. Je vous interpelle devant les gens. Mais toujours, vous allez voir, je vais être avec madame et ma fille, vous allez voir comment c'est possible, comment je parle à ma fille. Non, maintenant il faut, c'est les tabous, les trucs, c'est terminant, sinon, il faut dire les choses. Mon fils est parti en Tunisie, je lui ai rappelé, excusez-moi l'expression encore une fois, parce qu'on passe par des trucs. Mon fils, protège-toi. Nas, tu veux que je te dise encore plus? Il m'a fait ça, Nas, non. Protège-toi. Tu veux, tu fais attention. Voilà. Donc c'est vrai, il faudrait, parce que ce combat, c'est très important. Ce combat, il a besoin que l'on change aussi. Parce que sinon, nous ne pourrons pas le porter. Nous n'allons pas encore demander à des militants de porter le fardeau. Il s'use. C'est un professeur, c'est ce que vous l'avez dit tout à l'heure. Ben oui, pourquoi? Parce qu'il place l'aspect économique, c'est avant autre chose. Mais ils vont en faire un ingénieur en génie civil et en informatique. Tu comprends? Ça rapportera plus. Attention, c'est très important. Il faudrait que tout le monde puisse en faire un ménage. Il faut un grand ménage. Il faudrait que les gens changent chez eux, changent par rapport, parce qu'on a des enfants qui comprennent très vite. Mon petit-fils à 3 ans, il a commencé à écrire un roman. C'est la vérité. Mais c'est extraordinaire. Ils comprennent très vite.
Tu lui dis des choses, il te sort des trucs, mais alors tu ne peux pas t'imaginer. Donc, on essaie de lui inculquer un changement. Il faudrait qu'il s'adapte. Il faudrait qu'il fasse très attention, etc., etc. Ce n'est pas une aussi, rien que pour l'agression sexuelle. Ce n'est pas uniquement ça. C'est pour beaucoup de choses. Oui, c'est vrai. Tout à l'heure, je disais à ma femme, j'ai 4 enfants, 2 filles et 2 garçons. Ma parole d'honneur, elles beaucoup plus que les filles. Elles sont nanties. Elles ont tout dans le truc, dans leur comportement, dans le truc. ساعات يشغل الجايح تعاود انتم مازال تعاودوا في اللسان مي ولادها 22 heures نعرف هذوك لا في اللي ديجا لا ميزون en train de faire un travail. Voilà ce que je voulais dire. سمحت لي يا زرباس. Mais pense à me. Je suis votre prochain café littéraire. Pas prochain, mais je ne sais pas quel date. Monsieur à propos de ça, ماشي سقار الدورة زوجة سيميك ماشي غيليك غازدي بيك ماشي غيليك واش داير لك فوايون إليك دير خاطر تكس سولي لي بارات عليه بيه وتقنا بروبو د ليتا بوهية قرناش سي محاوم محمد ديباسي لي ليميت الله مسكين زيرو هذا مسكين عندنا واش المسكين En 2014, je me souviens pas très bien de date. 2014 à 2015, j'ai encadré 2 étudiants qui travaillaient sur la poésie. L'Anita, Islène. Islène, c'est la poésie chantée des femmes. Galina, c'est un rendez-vous. Chaque semaine, la date, les étudiants, 1 heure, un quart d'heure, 30 minutes. Vous allez discuter, après vous prenez pour 2 semaines, vous lâchez. C'est pas à moi de les contacter. Bon, ساعات لو انت شغل ساعات الفرح ساعات لا 3e semaine ou 5e تتزوج ناس ندير اللمس لك دونكات اليونيفرسيتي لا ريزيدونس بون معليش ناس تومشي راه لا بولي وي فكيتي ذكيه واش جيت فكاكيه قرا هذا شي دوينت مسكين ناقد شي محاوم محمد المسكين بارابور à وين ديك مثلا la poésie chantée des femmes c'est du sexe à 100%. Ça veut dire le lion نتاعها les pressions qu'elle subissait grave leurs envies والزميله تهضر la fille vis-à-vis واش محققين بار تراديسيون اللي تستحى هذه ماس سيفيتي ليش تقشيش ديك غتستحي معاك الجورجين Ça c'est universel. وي بيان سور مي كنا غورنا شي ديفرون شي محاوم محمد ديك السر يقارد ان شابيتر بارابور فوالا لو كان تفا لا بويزي وي لو كان تفا لا بويزي دي فامايين داير يزلان لا مانيير افيك لاكيل لا اونجستري تمغارت سنتي دينا استمغارت النيطون على سون تمغارت النيطون تروازيام النيا ديكتوفون استفرع ما تشفي تسميعين غير مثلا ما باتشيد نت ما شفت في المثل فينا تحكي ستي سي افيك سا تكتبي هكا رواي موا لي طابوش ولا شي تنزيغ اون بليس ثوي مدردين تسع لي ياسين وي اني بورديو تاع ديكريفي اون سيتوياسيون il peut pas comprendre une famille كنيا ايوا شو ماشي لا سوسيتي راهي تعيش لي فالور نيك فرنا كني كواول وانت زمير انت زر انت كريتيك فريمون الكونسيبت كريتيك لي بارول يعني ماشي كدا لي فالور كدا في شاك تاع خمس تسعه ياسين فريمون سميتنا جاي فرودو إبا لا سوسيتي كابيل زيش التمطوط يكبروني ورقاز ماشي درقاز يكبروني تمطوط أماش تلاقي ليكسبريسيون على ثورة توزع تقشيش تمام نا الزيت نا السكر نا هذا عيطو رقاز باش بين توزع الخير توزع الخير سافو دير ماشي اكسبيريون تخدم شوي لا شوي فوتخ فام مي غاسمع وتقرا توزع الخير تعاود على دوزيام فوا بكي فرون زيت هذا راه تقلي تسوزع الزيت استيرو سكر وتسويا سيفرو صباح تاعو تمدي سي تقيم دون تراديسيون تفعل ونعلم هذا شو زيت تباري قالت وي خاطر انا ماتريال كان فينا تفقالي سك برا يا رمين سك برا ماشي كنديرنا تعاود هكا ديك شمال تورا كذا تورا مي كنا غورنا تقيم د الفالور ني لا فالور شي ده رايز كلي وركاز بارا لا بريموتي د لو بارابور على فا وزميرا سير زوالي زيت مدال
الا قتخم كرا باش islamique, دير السباع ça, c'est وي islamique. بيان سور وي سي سوفيست يعني باش voilà. نقدر لا وي باش تبدا في السباع باش سي فيرو ثاي باش تلعب ساعه باسكو توزع مان باسكو تستغل اول مي استغل وياك ماشي كان دوي بروبليم كيسبوي ما دوي بروبليم كيسبوزي وفهمنا راه ماشي السما انيسياسيون او مارياج لا فام كابيل ساعه انيسياسيون او مارياج سا دير تزوج اون اني 2 ans سي فيرو وينا تسيعواتني بعد نقدر ثورا بروبو دو تيترين هاد ليستواريه سي دو ليماجينير داير كتبات بليزيور فوا جو مو سوي اوتو سونسوري داخل باسكو سي لا بروميير فوا سي البروميير جي وزرا مرة قرات هكا سيدنا عبد العيف ومن بعد لانديبوندونس داخل بونشير تنتبع لي فالور مي سي دو ليماجينير واش غير امبوزيسيون داخل سيتي ان سونتيمون كو جو ديكريفي كان هكا مرة تشتبط تستكثر روحي وناس واش يستارو تاكني انت اللي كيتاوي ماشي كنت انا تياوي اما مون دوني سون اكسكلو انت كتبان ماشي داكشي سي البيرسوناج اللي كيتاوي انا كديت لدايتي ورا مي اترافير طون اسبري بيان سي سا لو مود دو فيز داخل سي دو ليماجينير مي اتونسيون قلت لك لا سوسيتي نو انت لا فام كيوز دير غريسينيه je peux pas porter une ازميرا دينا انا دير انت تعرف كي لا تحكوس لا غلط تصوت sur ma page Facebook je recevais qu'il des messages à propos surtout des femmes قال لك à un moment donné je pensais à un de هضر tranquille parce que vraiment je représentais la beauté de la femme Argaz il est attiré parfois après le code d'œil la chose c'est le physique يا هو انا نقول لك زعما سي الله عاقل مع التخميم ما فقاس بلي السنه تخمم والسيره تخمم زاد الفيزيك بوان بار ولا لي ابري ما بغات ديكوفري سي سيرتو سا اون لو ني اكن فوني لي انا سا راس دايني كابين كلني تو لعبه دنيني هكا لعبه نشوفها سي بور سا كو جي تريتي سا هذا سيزكا يا اون استوار فري لا دون تينا تاغرس تينا والله جو اوزي كرير ا مون نون et de dire que c'est une histoire vraie. Et ça bouscule, ça change les gens. Attention, Allah a opté pour ce caractère-là, Allah a opté pour cette histoire-là. C'est une histoire. J'ai produit. C'est le vide d'Akhod. Le rose, c'est ce phase. Je le porte. J'ai l'effort de le porter. C'est ça le vrai combat. Au moins que Zmera, à sa façon. J'ai traité un sentiment. La femme qu'est-ce qu'elle a reçu que l'agression, c'est impossible. C'est impossible. Il a qu'à agresser. D'abord, il a la femme. Deuxième des choses, il a qu'à agresser. L'agresseur. Est-ce que tu as réussi à l'interpréter typiquement kabyle? Ce que je veux dire, le kabyle. L'histoire, le lieu, le lieu indéfinable, la manière, la vision de la famille, parce que nous réalisons, juste la vision de la famille, même si c'est la vie qui mais si le lieu est agressé glavio, non, c'est un lieu kabyle, typiquement kabyle, un des tarons, c'est qu'il y a. Il y a le moment où il y a des parents, oui, un des une conscience après, oui, parce que c'est kabyle. L'entourage, c'est exemple, mais la réaction, c'est ça apparaît avec ses parents. تلاقيهم كانت دخل دي بارو يسقم يمكن لحقن ديريكت انت ها واش هضروا تا خا با بوزيو كي واش هضروا ماشي غادي ثلاثه واش هضروا الحق ديو ثلاث واش تيو ثلاث انا ميم بوزي لا كيستيون سي فيريديك لي بارون كاين شنو من الدقوق ولا سم لا درا فول دير انا والبارو يهضر واه خمتك ها جامك ديني واشو هذه هضره خدي تفهم من بعد كيوت انت سي لانفيرس كيوت قبل ومن بعد تحفوا واش يخمك et c'est typiquement quel c'est l'histoire typiquement quel Bonjour. Moi j'ai envie d'abord de te rendre hommage pour avoir écrit ce livre. Parce que c'est pas évident du tout. Les gens ils s'imaginent qu'on prend un livre, on l'achète, on le lit comme ça, nous on esprit c'est facile. Ce n'est pas du tout facile, c'est un projet qu'on fait aboutir. Ça peut
prendre beaucoup de temps. Balek, ça a dû prendre 2 ou 3 ans pour lui donner cette forme finale. C'est un livre, un autre mérite, c'est qu'il a écrit en Tamazight. Et il tombe bien en ce moment où il y a des gros enjeux qui se jouent, des grosses frictions qui se jouent par rapport à la question de Tamazight, identité, civilisation. Et tu as traité un sujet aussi très difficile, réellement, le sujet du viol. Le viol, c'est difficile de parler de la suite d'un viol, l'intensité psychologique du personnage, comment... Et à mon avis, tu lui as donné plutôt une bonne suite. La femme, elle est devenue enseignante à l'université, artiste, elle dessine, elle fait de la poésie. Est-ce que tu veux dire par là que les intellectuels et les poètes et les artistes ont tous été violés à une période de leur vie? Quelque part, bien sûr. C'est-à-dire qu'on ne peut pas être artiste si on n'est pas malade de son passé. Une violation sociale un peu, oui, bien sûr, multiforme. Mais sinon, j'aime bien tout à l'heure, pendant ton speech, plusieurs fois tu as dit dans les pays sérieux, dans les pays qui se respectent. J'adore ça parce que l'Algérie n'est pas un pays qui se respecte du tout. Donc, je sors hommage pour ça aussi. Voilà, je l'ai dit, je mets toujours ta parenthèse. Et sinon, pour les dimensions du livre et tout ça, 80 pages et tout ça, c'est pas du tout un défaut. Un texte court, c'est pas un défaut pour... moi, je sais qu'il y en a qui disent, des spécialistes, par exemple, Tahar Ben Jelloun, parlons de Nejmat Katb Yassine, il a dit... J'ai reçu sur Facebook d'ailleurs, il casse la tête chaque jour. Voilà, il a dit que tout comme la littérature maghrébine, de maghrébine, littérature maghrébine de langue française descend de Nejma. La littérature russe descend de Le Manteau de Gogol. Le Manteau de Gogol, c'est une nouvelle. C'est un texte de 20 pages. Donc si tu nous as donné le roman qui donne naissance à la littérature écrite berbère, ben c'est magnifique. Tu as écrit le Coran pour nous. On va gommer le Coran une fois pour toutes. Ça va être ça notre... Donc le problème, il n'est pas là, c'est la qualité du texte, je ne l'ai pas lu. Je ne sais pas ce que c'est. Ma question, elle est politique. Vas-y. Tu as adressé la langue Tamazight. Et tu as cité plein d'exemples dans le monde et tout ça. Moi, je sais que la langue française, elle est née avec une armée derrière elle. On a imposé le parler de l'île de France actuelle, c'est le francilien, avec l'armée, comme à partir d'aujourd'hui, c'est ça le français. L'allemand aussi, la naissance de l'État-nation allemand et la langue allemande, c'est né comme ça, avec une armée derrière. Nous n'avons un pouvoir. Moi, je ne fais pas de différence État, pouvoir, pays. C'est un régime, c'est la même chose. Hein? Des bandits, les bandits, ils sont adversaires de notre culture et de notre langue. Le projet, ce n'est pas de reconnaître un mazir. Le projet, le peuple algérien, il se bat contre eux pour imposer sa culture. Tamazir, entre autres, pour nous et d'autres choses. Donc, je ne pense pas que... Bon, je pense que Tamazight, c'est Alima Ouelani, Loukan a une période, Farhad, c'était le président de l'Algérie. Je ne parle pas Farhad maintenant, il ne veut pas de l'Algérie, Farhad maintenant. C'est son affaire, c'est son projet. C'est respectable, hein? Je ne juge pas de ça. C'est son affaire. Mais à un certain temps, Farhad était internationaliste, même. Il était communiste internationaliste. Il te dit, moi, je n'ai pas de problème avec les citoyens du monde. Donc, de surcroît, les Algériens. Il aurait été président de l'Algérie, il va promouvoir Tamazight. Mais où il est jamais. C'est pas possible. Donc ma question, est-ce que toi, dans l'histoire de l'humanité, il y a eu cette situation-là? Un État contre la culture de son propre peuple et son propre peuple, il a fini par avoir le dessus. Il relève l'État. Tu vois qu'il est contre cette culture-là. Voilà, c'est ça ma question. Excuse-moi si j'ai marché un peu dans vos plates-bandes, mais je le pense. Je vais répondre à propos de ces deux questions. Déjà, le volume, c'est pour ça, j'ai eu des critiques à propos de ça, le format du livret. Là, il y a 80. C'est des Amazirs qui veulent dominer le monde. C'est l'inverse. شغل الليتراتور فرونسيز انجليز اسبانيول نعدت الكليه وي لو كان وفي لو كان استاذ كان روح مارس المازيغ انه غادي لي بريزيدون اش يقول لكم
كيف تقول البوبليك je l'ai écrit je l'ai lu très bien et tout et l'a mis dans un contexte bien sûr mais معنا 84 pages ماشي لا روم voilà je réponds c'est un commentaire قال public il y a pas de problème Nas pour des raisons X ça veut dire entre moi et la maison d'édition Nas on a tendance à penser on a choisi la police de 12, 11 tiers, mais même pas 12. Et l'interligne est 0,98. Ça veut dire qu'on a réduit le nombre de pages. Normalement, c'est 13 avec un 1,5 et des fois 120, 140. Vraiment, c'est peu, c'est petit. Regardez. Quelle est la raison? C'est économique. C'est économique. C'est purement économique. En plus, c'est le premier geste, la première expérience. La qualité d'un texte, c'est pour ça. Oui, mais il insistait. Mais la nouvelle, ماشي la roman. Eh ben, voyons, virgule, il راح dans le privé. Il dit, mais كمل دينا. روميو وجولييت. شحال لي باج؟ 96. mon ami, بحيث انتورا. اسمنا خضراء. ماشي اسمنا خضراء. كوزينكا شحال لي باج؟ 84. 84 ناس ونسي مليون à un moment donné. ناس انت يسعى لي ماج كيسعى هذا. انت كتبت رومان كيكتب استمازا. ولاش l'argument. Mais باش عاد tout un article هناك. Un roman qui ne dépasse pas, disons, docteur qui ne dépasse pas 250 romans, pages, ماشي ذا رومان. ناس كروايم واحد مسكين، ناس après une année، ناس نجمع واحد 5 ديالنا. ناس on va écrire un roman de 1000 pages. ناس نمشي البريمير ثياب. Est-ce que lui il a écrit? Rien. Oui, mais à un moment donné, il faut répondre. Il faut répondre. Même des fois quand الناس فهمت وليك دائما فاصلين يسعر نخدم سري معاك يسلم باش يرجع هكا دوا هكايا كلا كورس مي يروح هكذاك يعني سي بوزيسيون سون بريز ا لافونس ميم تهضر دي سي كيغلب مي معليش الا كنهضر دي داش اي زعما سي تهضر دي باسكو كيشتيون تفهم طاي سي بو با دير انت لا ريان في au bout de 15 ans c'est bon de 15 ans de domaine professionnel n'a rien fait et il critique. Et on doit subir sa critique, bien sûr. Même une nouvelle, ça peut être le point de départ de la littérature russe. Oui. Dostoïevski, ça descend de le montant. Mais c'est que ici, c'est à 250 pages. Mais le problème, il s'accuse lui-même. L'argument, il faut qu'il c'est le bon, il faut qu'il c'est le mauvais. On va avec l'argument. Il existe une très belle histoire. Vous apportez un changement. Et la langue تمازيغ وستريتي لي سوجي قديمين تود تجي بارابور ماشي تقواش دي ماني une nouvelle vision ومن بعد فيرغول 84 باش يضرب وي بيان سور الناس يعطيك الصحه ناس تفتح شو اللي يسوي دوزيام يرجع الكوتي ما معليش بيان سور ابري ليكم ما يدير oui pourquoi ce sujet là il vous attarde il vous préoccupe pas moi non mais pourquoi il vous préoccupe vous mais pourquoi vous en faites une préoccupation? Non, maintenant. Parce que généralement, c'est le contraire. Quand on écrit de grands livres, les gens ils disent mais qui c'est qui va vous lire? Avec l'internet, les gens lisent. Entendez-nous? Ils disent plus l'efficacité, c'est plus petit, etc. Mon premier livre, 400 et quelques pages, presque 500. La première réaction des éditeurs, la première, il est trop lent. C'est ça. Ah, c'est surtout pour quelqu'un qui écrit pour la première fois. Oui. Il est trop lent. Et la nouvelle, c'est maximum, c'est 50 pages. Voilà une réponse. Oui. Maximum, c'est une définition spécifique la nouvelle. C'est un roman où il y a beaucoup de... Le problème qui se pose, c'est qu'il ne s'attache pas vraiment... Alors, je vais te dire, il faut passer. Mais le problème qui se pose, des choses. Lequel... La définition, la description est au roman. Mais ça, la description est au roman. Il a une description physique, morale, il y a plusieurs actions, mais qui ont le temps. Il a des décalés, il y a des feedbacks, il y a le changement, il y a l'imbrication entre les rôles, il y a les suspens.
اشتي مرة تسدمي la nouvelle ça y est la ligne tu fais que c'est point bas mais imagine tu sors ligne un roman ça 3 4 5 nœuds à un moment donné tu vas te faire un تعاود تاليه et ça a un parcours ascendant ce qu'on appelle la progression thématique. Je l'ai vu là ça se discute. Oui, voilà. Déjà avec On a eu ce genre de débat déjà sur la différence il est entre le roman et la nouvelle. On a parlé sur ça. Oui, mais lequel est discuter le fond. On va discuter ainsi. Mais elle discuter les pages. Même à un moment donné, vous voyez, les Majaïens, j'ai reçu une critique. Il n'est pas d'ailleurs, il n'est même pas joué les Majaïens. Il n'est pas un téléchargement de l'internet. Il n'est pas ce qu'elle va t'attaquer en justice. Oui, la raison. Vous avez même l'histoire d'artistes, c'est la signature. Il a 10. Oui, c'est mon voisin, c'est mon ami. Qui se dit traduire un texte, ça l'a bidé. C'est un journaliste qui l'a bidé. Moi j'en ai plusieurs. Voilà. D'ailleurs, sur Facebook, il a 10. Sa signature, il a 10. C'est d'aller, il a 10. Il a même. Je ne l'ai même pas contacté. C'est laquelle tu dis, est-ce qu'elle te remet, c'est avec plaisir. Vous recevez vraiment des critiques partout et il a faire face. Mais la critique في الحاجة. Il a قصة في الحاجة. انت discuter la forme, بس تهضر في la forme. وكيف le contenu, il y a pas de problème. Oui. Oui, à partir d'aujourd'hui, considérez qu'en littérature, la critique, elle est positive. Oui, bien sûr. Donc, laissez les gens critiquer, mais concevez ça, acceptez ça comme des félicitations, des encouragements. Oui, croyez-moi, d'ailleurs, vous n'avez pas juste répondu. Je réponds à tout le monde. Je vois, même être critiqué, c'est avec plaisir. C'est avec plaisir. C'est le premier jet où je vais changer vraiment la littérature à mes assoyers. Le Canada, c'est ce qui est le monsieur Schnarr qui est ici. Rimbaud, il a changé la poésie mondiale à 17 ans. Vous voyez, mais à propos de la récupération. Voilà, je vais faire vite. À propos de la récupération, croyez-moi, pour ne pas chanter les louanges du peuple amazigh, et croyez-moi, c'est un combat unique, sans S. Point. Et voyez, nul dans le monde, il a un combat pareil. Et voyez, toutes les langues ont disparu à un moment donné. Les voisines, la langue amazigh, ou les chiffres. Ce fut un temps, ce fut une civilisation, c'est plus le cas, ce fut. On est. Vous voyez la chance? Vous voyez normalement, et ça sera un exemple. Combien de siècles de d'oralité? Ou Mazel? Vous voyez, c'est unique. Ou les deux cultures qui se rassemblent. Ou les. Même Algérie, en 2018 au Canada, en Suisse, il n'y a pas il y a 4 langues en Suisse. L'italien, le français, l'allemand et l'anglais. L'allemand, c'est ça. Voilà. Où est-ce les similitudes sur le poids politique, sur le poids social, sur le poids de l'ethnie, sur le poids de l'histoire, où est-ce le Canada, c'est les Anglais. واش يخدم قلنا ليميغراسيون سيليكتيف حوايج لا لونغ فرونسيز زي كندا ولاش سي تيتر ديكزومبل فو فويي ولاش التي سي اف ترى كندا اللي التي سي اف الا خدا ديت لونغ فرونسيز وي على كل شيء اللي فيه سي لانفلونس تناغ في لا لونغ انسان سي ليريتاج الا قتل في حنا اش قلت هضرت ليكزومبل هنا اللي في لا لوكاليتي يمبوزي الفرونسي في الفرونسي راه مازال لي شتي مازال لي كاتالان مازال لي باسك مازال تسناغن مي ماشي غادي تر ديكزومبل مي تسناغن كونتر كو سا مي يمكن لا ولاش لي سيميليتود زمير دماغ ان اوتر بيي جو في فير ان بروجيكسيون زي نور افريكان سي امبوسيبل l'histoire ترفد يقفل النور افريكان يمانيش نول l'université américaine, c'est la Troisième Guerre mondiale. L'université de la Troisième Guerre mondiale, avant Jésus-Christ, c'était berbère.
La 5e guerre mondiale. 41, première, 14-18, 39, voilà. C'est la guerre mondiale, mais c'est ما كاينش با اكسي علاش ما تقرا في اليونيفرسيتي جيت تشبكي ديجا النت راه غير مونديال ناس كيما درنا من ورا غير فروال اثنين خاطي افون جيزي كري لي رومان لي بربر اي تو لي بيرس اي وي سا بوان ديستوار لعيبه قرانا كنا نقرا ليستوار مو فوي وجماعه تخدموا ان ريزومي في ليستوار سيري نا فير ان بروجيكسيون بارابور aux autres pays في لا سي يونيك سي يونيك سي يونيك au monde nous alors là بين الكيا ça dépasse toutes les cultures. Et vrai. C'est mon avis, bien sûr. Donc on va prendre une autre question. Toujours un plaisir de revenir ici à Oukas, à Khabio, malgré vous. C'est voilà, c'est toujours à Khabio. Alors, juste quelques béchères de la plateforme parce que c'est vraiment baïonné à la plateforme. Du livre dernier, on a vu de Dostoïevski qui veut déposséder les démons 800 pages et qui veut un cœur faible 100 pages. Mais ça reste des œuvres d'art, c'est la littérature russe. Sinon, c'est un roman, certainement c'est un ami, mais l'Ikrins, j'ai mis de côté. L'Ikrins, du point psychologique, c'est un roman impossible à lâcher. C'est impossible à lâcher, à mon avis, hein, parce que je l'ai lu. Sinon, quelle est ma question la question, c'est que par rapport à l'argent, la confrontation, parce qu'il confronte deux notions, c'est l'argent et le sentiment. Est-ce que, par exemple, j'ai lu Albert Camus, le roman qui est apparu à titre posthume, La mort heureuse, où il y avait une confrontation d'argent. L'argent, ce qu'elle peut faire, des choses malades de روح بنادم عند البيرسوناج الصوتي نغام العجل يدري من هنا يستوقع على المعنى. Il n'y a rien. Est-ce que l'argent peut prendre le dessus sur le sentiment? Non, il peut influencer le sentiment entre vos deux protagonistes. Est-ce que le sentiment, ماشي د الحاجه يون ماشي د الحاجه يزمر ياخذ voilà mais quand on acheter les sentiments de l'autre quoi. Oui. Parce qu'on a tendance à dire que l'argent va acheter tout. Est-ce que le sentiment aussi est à la solde de l'argent? C'est de la marchandise. Voilà, on va prendre une autre question. راح امور الزف الاول دونك انصر فيسك donc si j'ai bien compris tout à l'heure, c'est par rapport au roman, donc on ne l'a pas dit, nous aurons l'occasion de découvrir كيعجبني على كان استقبالي ماشي سماسي استقبالي فخاطر ما نروح après كيزداوي الناس اللي غادي donc plus que ça donc dans la recherche خاطر هسه ما إلا قراك خبير تشرح ماني شري ما نبوقاش ما إلا يعني الكافي اللي تاعك à côté à السوق الثاني cette infrastructure est devenue une auberge est aussi une auberge donc c'est un couronnement c'est un aboutissement de Disney de lutte donc pour dire aussi le théâtre verdure Taïsa c'est pas comme par hasard il y a des arbres qui ont des nains donc on les a ramenés quelque part on les a plantés donc aussi c'était une lutte de fin des années 40 donc la lutte paye à Sanik je suis satisfait autant que militant début 90 on étudiait Tamazight clandestinement. نقرأت Tamazight الأول نقرأت Tamazight نسعى نقرأت Tamazight. Donc par la suite il n'y avait que deux romans c'était عمر مزداد واسل وحسكوتي سعيد On bat après 25 ans, il y a 30 ans, toujours de lutte, de résistance. Les établissements scolaires, vous, en tant que doctorant, prochain doctorant, vous êtes le fruit de cette lutte. Donc, pour moi, je suis très satisfait. On approche peut-être, à ma connaissance, une trentaine de romans. Et moi, je dis,
qu'il faut que nous soyons sincères. Et là, on est sincère. On doit rendre à César ce qui appartient à César. Oui. D'accord. Oui, bien sûr. Quand on parle de Mazir, c'est Mazir qui on ne nie pas que nous faisons partie d'un sous-continent nord-africain qui s'appelle Mazra, mais qui n'est pas ou là شويه بدل cette vérité. Mais là بعد السماء المسلي في مازيغ تمام في تيران ايش بيضرب باش نريد قبايلي ما الا موني قال قبايلي نقول شنو اللي قال مازيغ ميت دونك كذا ما غناش قبايلي فايت مازيغ سوماتا والله ما سينا ما الا اللي قالت مازيغ وزريغه واللي قالت مازيغ مسكين زريغه واللي قالت قبايلي ما الا الساعه dans le milieu universitaire même واحد ندير حاجه اللي توفير تسمى ذاك فكاي عبد الرحمن ميري عزيزي زمولود مع عمري نزرع ندو كاليش il y a une tendance je dis pas un clan une tendance kabylisante une tendance amazirisante donc كيش بغا يضرب باش ما الا نكني نبغى المجال نبغى نخدم فرعي وذاك يبغى يسخسر عين يدي بناء عين يدي بناء عين السوسيدان مني رازع يجمع على سوسان ايش بغا يضرب الى قين فرسان النار الى قين فرزان النار وني لي سانسان il y a lieu de poser la problématique d'une manière claire et sincère. Il y a des langues à mesure. Donc, il serait judicieux d'orienter nos efforts pour la reconnaissance officielle des langues maternelles à mesure. Donc, même si il y a des قبائلي كي رايو اكيد ثلاث قبائلي ثلاث شاويت ثلاث مازيغي قرصن تتسكيوت ثواشول ثمازيغ on ne peut pas approfondir. Le sujet, la thématique, je sens que je vais découvrir quelque chose de nouveau. Donc, dans votre littérature, dans votre terminologie, et ce que vous avez essayé de garder تقبيلي au sens sentimental. Au sens sentimental. خاطر لا غير ذا شباب لا حرمنا لا تكتب تقبيلي لا تكتب تقبيلي. Donc بغيت نتوال après fin الشعر. Donc et essayez pendant que vous écrivez, vous développez, est-ce que vous vous êtes imposé un cadre à ne pas déborder, à ne pas quelque part pas porter atteinte, mais brusquer, mais à peu près offenser les mœurs, les traditions, l'ahyanin des marines, le qdar nilal, ماشي le qdar dans le sens archaïque, le qdar parce que je crois que c'est quelque chose, c'est un nouveau, donc ce genre de thème, donc il sortait des sentiers battus. On a l'habitude de décorner, donc je sens qu'on vire vers une autre tendance littéraire, kabyle, moderne et progressiste. J'espère que vous avez su, au fil du développement, garder l'essence de Voilà ma question. Oui. Bon, alors, une petite histoire. Je vais vous répondre avec une histoire. J'ai vu un film français. J'ai vu un film français. Je me suis dit le décor beaucoup plus à la santé mondiale. Il y avait une fille, à 19 ans, Goudjen de changer de la commune, de l'installation de la ville, ou c'est à propos du titre du film. Je fais mais je gardais l'histoire. كوجد دافت على لا بريري هناك فرنسا en France. فغادي dans un immeuble الجيران. Bon. Avant تقشينا على في 19 ans. تفاصيل كيراتمون الواحد يونر plus à 45 ans. 45 à 50 ans. Ça je dis une année à peu près. D'accord. Elle a découvert des choses avec lui, tout le halal.
دا ليستوار يوناني ا مومون دوني اللي سنحبس ايوا شو باسكو راه طومبي اموروز نميس هو رقاز لا تفاد بس تقدر تفاد الميس وي فاش جوج ديني كونكوا اللي راك تدور واحد تاينا انت توز مع استني وينك كونكوا لا واحد بابك سمارتي لي ديرس بيان نوبلي مي ديك دو على خير ساعه الفيكو ناس يوناني ديدس ا مومون دوني سي بسيشيك فناش الى قد خمال ماكسيموم باشو تكسر l'histoire d'une année. Une année avec quelqu'un qui dépasse plus de 30 ans, qui a de l'expérience, l'histoire et tout. J'ai une vision haute, cette adolescente, elle a vécu quand même. À un moment donné, tant moi de refuser, c'est elle vécu une année. C'est date, mais c'est né à 3 ans, il jette. ليش كيديروا فيكم ريبروش؟ نيسات لو كانوا كي صغار اون اني نيا جو ريفوزو دو فوار اون اني نيا دو فافيس هذا سا جو في كومبروندر وينيا il va pas me laisser je vais le convaincre هذا يقيم ديدي vous voyez l'expérience de sentiment ça veut dire un sentiment ما تشتبط tu portes un sentiment vis-à-vis de l'argent certes des fois l'argent il prend dessus mais l'expérience d'un sentiment qui dit ça واش ديتها ولا دريم سي فريمون تفهم سي دريم لا تفهم سي دريم اي وي ا مومون دوني وكي تفورس راه يوان تعيش ان سونتيمون سي دريم نيس il peut pas acheter un sentiment même si tu as un genre de mariage vraiment idrimen un mariage de اكس le mariage un genre de papier l'argent mais à un moment donné la fille le garçon il va jamais vivre sa vie avec elle avec lui. Et ouais, le sentiment ne s'achète pas. Soit tu le veux, mais tu ne peux pas le vivre avec l'argent. C'est impossible. Donc l'écriture, dans ton roman que apporté une histoire. Est-ce qu'à un moment donné, elle n'a pas fait face à ses parents? C'est une situation. Et ouais, je est-ce que vraiment imposé par l'argent? Non, vraiment le sentiment. Eh oui, le sentiment s'achète pas. Le sentiment est pris. À un moment donné, même si on a vocation à suivre l'argent, à un moment donné, hop, هذا الحق شري ساعة شخمة سيدي ابن يديرين كيما كاين. اي الزمرطة راه سيني ساعة غيدير من شبحة ساعة لا سيتياسيون تقيم على الفيل. تقيم باسكو تحبها. وتبغى تفراور كاين بارابور على لوط. سي ولد زوالي. Vous voyez لو كان تقيم لي سونتيمون على لارجون لو كان يزوالينك وتحبينا. أنا هي اللي ريش اللي تحبي. يزوالين ساعدنا نمول ليه علاش صوتيهم ولاش يا با دامور يا با واش علاش يديرين باش نسحب كده غير جيسبر ريبوند على لا كيستيون en fait le sentiment ماذا فهمه السؤال عجبني شويه c'est-à-dire en fait le sentiment est واحد لي برينسيپ c'est-à-dire c'est un peu identitaire ساعات un point identitaire لي برينسيپ تعيش تمتي في سوسيتي مالغري فهمت ساعات لي برينسيبي زمزيك امبوسيبل يون اليتش في الحكايس دونك ا مون افي اسا يروح لي برينسيپ ني سي ديفيني ساشيت لي سونتيمون ديفيني دونك سون برينسيپ لي سونتيمون peut s'acheter. Et je prends juste appuyer sur ce que j'ai dit. C'est des vidéos qui s'écrivent sur le net c'est un fou, mais qui n'est pas vraiment fou. Alors il parle un petit peu sur le sentiment et Yadarim, c'est très très... Et pourtant, le mariage d'amour est récent dans l'histoire de l'humanité. Hein? Oui. Voilà, exactement. On se marie que par intérêt. C'est par amitié, parce que le sentiment est dangereux dans une histoire, dans le mariage. Voilà. C'est non, voilà. Merci pour la réponse. Merci. Donc le problème de... ماشي لي طوندون سي دي كور اسا كيسكي سي باسي او ماروك جيت في كان ليكزومبل اسا كلا ماروك D'abord, est-ce qu'il y a des romans en tamazight autres qu'en kabyle? Oui. Oui. الشاويين الماروكيين. Non, إلا نساي الشاويين دا شو هذايا il prime tout. ذاي الطرافاي اللي فيه ذايا. سي كومونس ما بغيش يخدم ايور لا يقرا. سي لانفلونسي وين ساي فوالا. L'influence grande d'ailleurs, oui, D'ailleurs, qu'est-ce qui s'est passé au Maroc?
Mais les Marocains, c'est des faits. باش Indépendant de nous. فوالا خاطر je répondre à propos de tendance la langue amazigh, la langue الناس la langue avec S entre parenthèses amazigh. ايوا شو qu'est-ce qui s'est passé au Maroc غصبوا امينا اللي خام يلا عايز من داك السنه تلاحق الحقائق تصوني كي دافعك برا يكرد جنود دابا زاشي دي سيف هذا برا يوفى ديما لي سلميني انتم طوطيس اكلي سنطرا غير مره غصبون ايوا شو ا مومون دوني لا سونتيمون نقارن نور افريكان ايوا لا كابيني سي بيونيير الحوايج كلهم غيونون تيك خدمن لين نخدم بارابور اوزوط انا وديو لنا لونغ اوفيسيال تاع سي لو ماروك الا الفو غاردي لو تيتاين ماشي كان كباطول وفان ديما نسل دو ماروكان ميم فيلاج من ديكسيونير تنفهمنا دي فرار انا هضر لوحدها وفهمنا لها vous voyez le problème اللي c'est en Kabylie شاوي توالي يمكن je dis qu'il y a des langues amazighes mais n'oubliez pas qu'il y a des termes en berbère اشاوي غسا نا تواريق نا قبيليه كيف هو ايوا شو نحسب انا ساعه دي لونغ كابيل pour ne pas négliger la chose الساعه درنا ان بلوس وي قران دايرين ساعه دي زامي خدمن باتنا خدمن خنشلا الا رامبوز الكاركتر عرب اخذ نخدم القشيش اي كومون بتيت استوار صافي واحد كان جور افون لي فاكونس نيا ايوا تخدم خنشلا تقرا داك ديبارتمون لي دو بوجي تروح خنشلا سقرايت امازيغ تسقرايت البريمير لا سيمين تاع مجي تخدم نورمال دوزيام سيمين نورمال تروازيام سيمين انا سيد الانسبكتور الناس شي اللي تخدم تاكيا ناس تاع مازيغ ناس على بعض باش يخدموا ناس تقرا صلاه ايوا شويه تفهم امبوزي تسقرات ناس تسقرا غير صلاه تكمل لا سيمين الخميس لحقاس لافيكتاسيون راه وليد طبعا راسو 48 هورات سريت البيفي دانستالاسيون انا لا السبت كثر راسي بلا مزيان والسيني طرا يتشيك فيك روحنا كيف السياره ما يدخلش لا سون لا كريتيكي سون رونتري ديك شي تخميم انت تروح ديك الساعه ما يدخلش لا اون كوز دارجون انا خاطر فينونسيير ايكونوميك وتروح عليك سرخنش لا باطور ميم سي سا ميم سي لي ميليتونت ا مومون دوني تسرحوا ما انت تولي واه معناتها واش تعرف Vous voyez la chose. Ils le caractère vis-à-vis l'identité. الساعة شوية نتوارق مورس الكاركتيرية. Vous voyez إلا قد نقرا لا ديسكريبسيون. تقبيليت صلاة تشاويت تعرف لتوارق ستفينا. تعرف مداش Vous êtes dans le domaine de la musique. Voilà. Donc moi, s'il n'y a pas une volonté politique, la Kabylie a cette volonté politique de se prendre en charge sur ce plan identitaire et linguistique et tout. Donc, du moment où la Kabylie est prise pour un bon exemple, il y a pas mal de choses par rapport à la locomotive, très bien. Elle est la pionnière de la lutte identitaire et culturelle, tout ce qui s'ensuit, ça depuis Boniface, le début de 1900. Donc, allons jusqu'ici. Pourquoi la Kabylie ne servira pas d'exemple à travers la langue kabyle, à travers ce latin ريبون دايركت معنا الصون سيقيم في اللول ناقد ديكور السا جو مبو با اكسكلور تمازيغ الشاويت اكديني غير واش نحنا زون طوندونس ا ديفيزي بور ميو رينيي ازكا شاويت تقرا نسيت دي زعاب فهمتي داكا لا لي كورو قرناك لو كان اون فا فير لا بريموتي دو كابيل سور توت لالجيري بون اثنا ساعه تاع مازيغ تثلي تقبايلي تثلي الشاوية sont exclus. ماشي كرا في شاوية. avec la primauté du Kabyle en Kabylie. En Kabylie, mais le débat doit être beaucoup plus kabyle sur le plan linguistique. mais sur ça, on va perdre beaucoup de choses. La lutte n'est pas نهضر كيس روح. On n'aura rien à gagner de l'autre côté aussi. Mais attendons, voilà, ça reste quand même. Est-ce que les cafés littéraires, je vais vous donner les cafés littéraires, est-ce que vous voulez vraiment tisser les autres bidaya? خاطيف لا تسميت تسوي الفغي تسوي منه تسوي داير الاخر اي الاخر يشوفوا ثفات هكا تسدونت لي شوز ماتنو ما نبدا تسوي ما تقبيلي ثيا تبدا تسوي ناس كيف سوار
وتتاوم الكرا تصحني كي الشهاد فاضي ومن بعد انت في ديما اون اكسكلو نو ميم داخل نو ميم اكيد تفهم غادي ريغارد je suis pour une Afrique amazigh. D'accord? Et ça, les tendances qui appuient. Il fait maintenant et maintenant. Ça veut dire que nous avons autre chose. Parce que tu as tendance à te narguer mécanisme. Mais je préfère te narguer mécanisme. عندي الحق واش هذيك ولا تسلحق كاين الحق وتسلحق وين ندخل ملي مزويني. من بعد تغاد لا ريجيون. دايما كي تقارن هذا ريجيوناليزم تسد الراس قرايمه تقبيلي اي ندير نثنا كيطار نسن يكفي شتي ديفيزي بور بيورينيي نعقل دو كورو اللي كي راه قارنيك اون فا فير اسق اشوي ناس قرا تشوي اقبيلي غادي سقرا تقبيلي ستويرك مزابيه هذه سقرا مزابيت يا ريفرا لو جور عندها اون بون بيربع ما الا ولا سي با غراف اوسي خاتمي البروبليم كي سو بوز il a la situation une langue voilà sinon داير شحال تزل غاتالو وسط قبايلي هز كيتفكر توثلايت وتفهم غير ميم با تقبل صارك تقبل غير وي Mais le français, l'italien, l'espagnol, le portugais, si on est du latin, le latin est mort de sa belle mort, il y a une autre langue, ça va être la même chose. répondre à la question. Ça va être plus grand que le portugais, là, c'est pas les territoires. مدفوع والتباع كان petite anecdote entre parenthèses que je démarrer là le mot au moment où vous êtes dans le domaine j'ai fait le service national à رئيس النتيجة l'INSEE 95-96 en plein terrorisme. Alors je passais mon temps, moi je suis autodidacte dans le domaine, donc poète et tout ce qui s'ensuit dans le domaine. Donc, demande Jindel, pour la première fois que j'ai découvert, on a d'ailleurs Jindel a une défilée entièrement d'imaginer ويرنا قرب من التحليل يواجه. Alors, il a eu une صفراء Jindel, يون ذا شاوي بابكر عبد العزيز, c'est le petit-fils du bras droit de Hamid Loubadi, بمزابط. Donc, كي تلقى شي حد كان على جال جديس لله حميد لوبادي son très religieux. En tant que militaire, vous savez la vie. Alors, j'ai élaboré un petit interdiction. Je m'amusais à me faire donc, j'ai perfectionné un poème. De ma fenêtre, 6-4. Dans un détachement, on n'avait rien à faire, que du temps à perdre, les militaires. Voilà. Et puis, la langue de communication, c'était l'arabe, pour se comprendre. نقراو عليكم قصيدة صغيرة كل واحد منكم يهضر لي على واش تهضر على واش نحكي نمشي بها ديكلامي دونك ورزريغش ما يكتب ذانا ماني تداني هذا شو يطران اجرون ميدني زوان تثني تلا فلاس جرون فلاس زوان ماني تليت ما يما يترولي نو يرفان ما حجايتي استفراء يمطيق خذوه نو يهوى ماني تليت ما يما يترولي نو يرفان. Tout le monde, spontanément, j'étais étonné, a compris que ça parlait de la liberté. Ça parlait, Jerouen, donc, et tout, le fond. Je parle qu'il y a un fond commun. Je parle qu'il y a, nous sommes descendants d'une famille. Mais maintenant, pour faire face à l'hégémonie linguistique mondiale, imposée par la mondialisation, pour mieux se protéger, il y a un noyau qui s'appelle le noyau kabyle dans cette ère linguistique qu'il va falloir protéger. Ici même dans cette salle, on faisait les débats avec Ider Mzaïd, si vous vous souvenez de Nadir, les années 90, dans le cadre de l'autonomie linguistique de Kat Biassi, plutôt de Salim Chakar, l'autonomie linguistique. Le concept de l'autonomie linguistique, c'est l'élite kabyle à l'époque, de l'ouverture, de la fausse ouverture. Si on avait donné un sens, un but réel et sincère, nous n'aurions pas aujourd'hui, nous n'allons pas se retrouver face à ces problèmes. Nous ne sommes pas devenus une paroi par rapport à ce que nous ne serons pas aussi menacés. Et un sentiment d'incapable et de menacer en même temps. Parce qu'on n'a pas eu une objectivité à l'époque. Tant sur le plan politique, tant sur le plan linguistique, tant sur la promotion des droits humains. Donc tout est relié.
Moi, lorsque j'ai parlé tout à l'heure comme question de la sincérité, il faut que nous soyons sincères. Ce n'est pas au pouvoir en place nous imposer le débat. Le peuple, il y a des nations, il y a des peuples dans cet espace algérien auquel il faut reconnaître les identités, pas seulement la langue. Voilà à peu près ce qui se dit. Donc, juste pour la forme, je pense que 80 pages de Rousse, il a un peu raison. Quand même, si je prends par exemple, enfin, il a un peu raison, ça dépend. Si j'ai par exemple 20 personnages, je dois les décrire. Je dois décrire le lieu, c'est ça un roman. Donc j'aurai besoin de plusieurs pages. Imagine, je veux écrire par exemple le film Avatar, un roman, Avatar. Il faut décrire tout ça. Il faut combien de pages? 80 pages, c'est peu, c'est clair. Donc il a un peu raison, mais ça dépend du nombre de personnages qu'il y a. Bon, ça c'est juste une... Bon, je ne sais pas si vous avez raison, plutôt... vous m'avez compris. Voilà, oui. Voilà. À propos de la roman qui a 24 pages, c'est un roman à chapitre. Déjà, la situation, elle change. Elle change le changement de la situation, elle donne les acteurs. Vous voyez? Même si c'est la description physique, et où il y a le deuxième chapitre, et ça a un rapport moral. Il a drôle, il apporte des idées, il a un sentiment. Dès que tu as le chapitre, il disparaît. Quelqu'un d'autre va prendre sa place. Et où est-ce la situation? On a tendance à oublier, moi je fais une description physique et morale en même temps, mais tu dois aussi. Des fois, je vais faire une description physique, maintenant je vise quelque chose derrière. D'ailleurs, tous les agents édichtiments, ça a un rôle à jouer. À propos de l'histoire, même où le physique et le moral, même où le moral l'interprétation, même où l'interprétation, il y a une présence. Donc tu veux dire, ودم كأنك ودم بلا ما يسعى في الجو في l'action داخل. Même si elle ne porte pas d'action d'oral, non physique, mais elle porte un sentiment. Mais avec des nerfs le lieu, là ça, يخلي لسه نوقس. أتبلع تلبي. Je t'imagine très bien leur présence physique elle est là, mais tu peux pas la décrire. À donner ça a un rôle à jouer à un moment donné. À la caméra, ça a des mais je vous vois. Mais qui داخل نورا متزرطة شو سان باسكو واش décrire le sentiment شو سان داري موجي après la diversification des visages. On a tendance à oublier que le roman il y a une point de vue il y a une لا تشبه شنو قاعد تشبه هاي يونسين لا حشر لا فور إذا تشبه يقول لا يخص يشبه معنا لو كان الحاجة النطر لو كان النار ما كيتشبه. Voilà, c'est ça. Mais voilà, un sentiment est humain. كيشبه حوار البلوش يشبه حوار النوار. ما يقدرناش تشبه. شتي غا سيدي كيزيني تخشيشنا مكيرا تشبه. ناك تشبه كيزماجينات تاعي كيزماجينات ترطيان. ناك تشبه كيزماجينات سيد ماكير كيزماجينات سيد عند. ناك تشبه كيسمي صوري موديل كيسمي صوري الحجاب. Et vous voyez, la beauté, ça a la définition. Laisse la beauté, ça a la définition. Où tu vas être une définition. Et la beauté, ça reste un jugement personnel. Voilà, la beauté, le cas est mal limite. Avec des nages, je ne sais pas ce que je fais, je ne sais pas. C'est bon, j'ai limité, je vais aller à l'heure. Je sais pas que tu as imagine ça, le même sentiment. Tu peux me dire que tu imagine qu'il y a c'est l'inverse là. Le khalas marra ça a un sentiment. Attends, regarde. Vous voyez? Donc l'exclusion, il a قذف المرة يونتي موجا كنيا. وإن كان ما بوجوس قال الموند مرة بدنا كنا راح نطير من. Et c'est l'inverse. Vous voyez la beauté minette. Un rôle à jouer. الشيء c'est déguisé le rôle. وقت قرانا مو قدام قرانا شكون عسى كان c'est la beauté est humaine. يحمدوا لله هذا هو الدفاع. D'accord. Mais bon, je ne suis pas littéraire, je suis technique, mais bon, c'est juste... la question machine, la question je vais dire. Il y a un certain moment où on قرأ ديونا ديك مزيان ناس قبيلي في تيلي توحد. فهمت؟ Est-ce نصوت أنا ثورة نصوت je dois je cherche la qualité.
ماشي داين توكتبت. Je cherche un roman de qualité. Je vais vous répondre directement sur ce terme-là. Je préfère actuellement, je préfère la quantité باش ندس la qualité. Parce que parce que voilà, 40 romans pour une langue. C'est insuffisant, insignifiant. Oulesh. Le terme oulesh égale 50 romans. Oulesh. 100 romans, oulesh c'est qu'il oulesh. الحوايج لا كونتيتي كيفاش لا كونتيتي شتي انا نختار لا كاليتي فوالا سا بريم لا كاليتي وهي يكتب باسكو يكتب وهي يكتب يشبح شويه وهي يبدا جديد ما سمعتي لا كونتيتي بون يمكن صار الا قاتلي لا كاليتي لا كونتيتي اسكو صار دي سبيسياليست في مزيغ تورا ils peuvent juger voilà tel roman et c'est un bon roman enfin je dis un bon roman peut-être bon c'est subjectif. Mais est-ce que, bon, quand même, il y a des bons romans. En français, je prends par exemple le français, si je prends en français un roman de Victor Hugo, de Baudelaire, c'est des bons romans. زمرات مسخران هي l'université. اشحال لي بون رومون قاعدين انا بيرسيو يموتني مولا نسن الفلوس عندنا لا ريكونيسونس يبقى تخاطر الشاسيانتي ديما فيكتور هيغو ماشي sûrement là. Sûrement là. Oui, je vais vous donner un exemple. Paulo Coelho, tout le monde, surtout en Algérie, le buzz. En Europe, il y a un public européen. Un public européen, il lit. L'Amérique du Sud. Mais ici, il y a des gens l'Europe, les best-sellers européens. Et personne ne pensait, lui-même, il ne pensait pas ça. Pour juger un bon roman, un mauvais roman, ça reste individuel. Je crois que dans ce genre de raisonnement, il faut rester dans l'universalisme. Juger, dans un cadre littéraire, ça s'appelle la critique. Oui. La critique, elle est donnée pour des spécialistes, pour des gens qui ont des méthodes académiques. Et la critique, tout à l'heure, quand quelqu'un vous critique votre roman, il y a un aspect positif. Oui, bien sûr. C'est-à-dire déjà le fait d'avoir écrit. Parce que quand vous avez écrit, vous êtes passé par ce que vous avez voulu mettre dans le livre. Vous êtes passé par comment ça s'appelle, des gens qui corrigent, des correcteurs, hein, des lecteurs. Et vous êtes passé par un éditeur averti avec ce qu'on appelle un comité de lecture, etc. Donc, ce n'est pas dire qu'il est bien ou qu'il n'est pas bien. C'est possible que votre histoire, vous allez tomber sur quelqu'un chez qui l'éveil, tout de suite on va se rappeler une histoire et tout. C'est ça ce qui fait. Oui, oui, bien sûr. C'est-à-dire qu'à partir du moment où ça va nous ressusciter une histoire semblable, ça va nous plaire. C'est certain, c'est comme ça. C'est un cheminement, ordinaire. Mais les mots, comment on place les mots, les thématiques, etc. Ça appartient aux gens, aux professionnels de la littérature. Parce que voilà, votre roman aujourd'hui a suscité beaucoup d'interrogations. D'abord, il y a le volume, et vous en faites parce que quelqu'un jaloux, je le dis tout de suite, vous a critiqué Facebook et Internet, parce que là, moi je vais vous dire quelque chose, je suis un petit peu dans votre peau. Vous savez ce que c'est qu'écrire? Vous savez, j'ai écrit, et lorsque j'ai lu Kamel Daoud, j'ai compris ce que c'est que d'écrire. Tout, il est dit que c'est et les psaumes. Et écrire, c'est vivre. C'est exister au-delà de notre vie. Donc vous avez eu quelque chose d'extraordinaire. L'initiative, elle a sa valeur. Elle est là. Personne ne peut vous diminuer en tant qu'auteur, pour ne pas dire écrivain. Ou bien de la quantité. Nous, parce que c'est un deux qui écrit en kabyle, nous allons nous poser des questions et puis on va rentrer dans les situations Maroc, Fichaoui, les trucs en arabe et tout. C'est-à-dire que vous avez, avec ce petit de 84 pages, entre guillemets, imaginons, c'est immense. C'est immense parce qu'il y a une contribution personnelle et vous avez entraîné avec vous des gens qui vous ont lu auparavant, etc. C'est immense, c'est un monde. Vous avez fait exister, vous avez créé un monde à vous.
Et nous allons l'acquérir et rentrer dans votre monde. Chacun trouvera son compte. Et il y a des méthodes de critiquer. Il faudrait. La critique, elle est académique, des fois. Et ça nous échappe. Pourquoi? Parce que vous êtes étudiant, vous êtes dans le monde de la littérature, etc. Moi, je suis autodidacte, j'ai appris dans le tas. Moi, je ne connais pas les règles littéraires. C'est après que je vais les apprendre. C'est après. Pourquoi? Parce que je vais les affronter. Ou plutôt, c'est ces difficultés qui vont m'affronter. Et si je dois m'adapter, il faudrait que je les apprenne. Vous les avez appris comme ça. Et donc, c'est quelque chose d'extraordinaire. Moi, j'ai envie. Je n'ai pas envie que vous partiez avec un sentiment pas du tout. Qui diminue votre valeur. Au contraire. Non. Au contraire, c'est extraordinaire. Oui, mais... Écrire, c'est exister. Voilà. Je vais vous dire une chose, sincèrement. Avant d'éditer, j'avais mes amis, Sandaïl va témoigner, j'avais peur. À un moment donné. Peut-être je vais tomber dans le ridicule. Imagine toute l'atmosphère que j'ai créée quand quoi je vais être édité, تشوف un roman peut-être ياخذ حاجه لنا حاجه نديرها mais imagine dans le ridicule. Imagine الصوت يوري تفارف اللي ما يخلي دايما زغاني وين كاين. Vous voyez la chose? Déjà, l'appareil déjà, c'est autocritiquer. بعد كان à un moment donné qu'est-ce qu'on a quand même je vais faire l'effort d'écrire أساسكا مانني يد 1000% باللي غتحفظت إلا يوم قبيل نيو إنا يد العالي كيفاش بي كونتينيو بور وين دينا ناك une personne ça me suffit. Vous voyez les choses? Une personne يوز. Alors les critiques sont là. نقرا كمال داود ne subit pas de critique. Littéraire c'est pas ça. La critique elle est obligée. Oui, c'est pour avancer. On a besoin de critiques. C'est une nécessité. Oui, bien sûr. La critique, elle va vous situer dans un seul cas. C'est automatique. C'est pas l'histoire. Je viens de vous répondre comme quoi on a besoin de la critique. Et j'aimerais bien chaque jour, j'ai reçu 20 ans de critiques. Je vais me développer avec. Mais c'est avec ces critiques que je vais avancer. C'est le moyen le plus efficace d'avancer. C'est la critique. Oui, donc on passe à toute la question. Voilà. Vous êtes, si je comprends bien, professeur Mazir à Bougie. C'est bien ça. Alors, je pense que on avait un peu dévié du sujet parce qu'on a parlé de la méthode d'écrire, de la manière de s'exprimer, tout ça. Ça, c'était pas dans le vif du sujet. Mais on revient à un sujet qu'on avait développé tout à l'heure, c'est Mazir. Maintenant, qu'est-ce que vous comprenez, vous, en tant que spécialiste en la matière, par la Mazir? Vous pouvez m'expliquer, parce que c'est un peu la question qui se pose de partout, au niveau des jeunes, au niveau des moins jeunes aussi. Alors là, je ne parle pas des vieux. C'est quoi la Mazir? Réellement, c'est quoi? Vous êtes en train d'enseigner la Mazir à Béjaïa. Il y a un autre qui enseigne à Batna. Il y a un autre à Oran. À titre d'exemple, une semaine c'est d'Achouk, qui n'est pas Mazir à Ibia. L'étudiant il grave laquelle, mais il y a Batna, il y a Oran, qui n'est pas Mazir à Ibia. D'Achouk, grave, Mazir. Maintenant, est-ce que ce Mazir moi en tant qu'étudiant chez vous, je peux m'exprimer, je peux m'entendre avec celui qui va étudier Mazir de Oran, alors que est-ce que Tamazir est réellement un Saharaï ou alors c'est des dérivés Mazir un Saharaï, c'est-à-dire en l'occurrence Tachaoui, Dakhbaïli, Tachouaï, et ainsi de suite. Parce que vous, au niveau de l'université de Béjaïa, si je comprends bien, c'est pas réellement Tamazir un Saharaï, Dakhbaïli, tout court. Est-ce que vous pouvez m'expliquer, est-ce que la Youd Mazir n'est l'entatas? Est-ce que c'est Mazir, l'aïn, tin batna, tin waram, qui? Déjà, تبدا الصدافه باش تروح على الديبي. تبدا برا باش تقرا الزداخل. ديجا شي قنت مازال تقلنا نقول.
صغاري عطيت un exemple ورانا les صغاري une langue étrangère تمازيغ c'est une langue étrangère ونيك نقولها باسكو العرب وتقرا ماشي لا فالوريجين لا مازيغ ولا علي ما بلا مازيغ مي لا لونغ ماتيرنال ينس سي العرب فهاد النقط هاد الشمه la société je stigmatise le professeur et l'élève et l'étudiant je stigmatise tout court فوالا تولات نكشم l'élève يقرا دمازيغ يدير لكن يشوف votre élève يقرا دمازيغ يدير انت قرات غرا دمازيغ تقرا غرا دمازيغ est-ce que je دمازيغ فيه je peux me comprendre je peux dialoguer avec lui je peux communiquer il peut communiquer avec moi قال لهم فكا دان اكزومبل اللي غاك سوا تيسيد نطف تقرص انا غاي واش يقدني هكا سوا تيسيد نطف تقرص سوا سيك الشمه اضفت ندير قال لهم جو فولي با ريبوندر دون مانيير وين ندير الضرب سيده هي اسكا ما الا اني غاي تسقري غير تقبايلي هكا كشتيا اقليك كوهران لا مازيغ صحفط غير تقبايلي باسكو واش قرات تقبايلي هكا اتوندونس ما دير لا تقبايلي لا اللي ترمز داخل كي فيان دو شاوي دو تواليت مي ان سيرتان بورسونتاج يعني 20% مي سيز كي سقرايك قبايلي سقرايك تقبايلي je peux pas te dire na vous dire quand quoi سقرايك تقبايلي بارك انت واشو pour ne pas exclure ولي قلنا شاوي لا رياليتي لا بروبليم سو بوز اني تثليث راه نسقرا ثليث ناخذ ثلاثين تمازيغ الاس نار تمازيغ بلا الاس سي سا البروبليم كي سامبوز هسا ويجيك تروح عند السيا صغارين باتنا قراك ونا حوايج غير تقبايلي تنوال بغاو هاد الحوايج جوستو ما حوايج مي سي فريمون مي ريالمون كيدو كور توريك مي قراك بارسون تيموين تهضر حتى كاين سورتي يا مس كاين انسينيونت نتمازيغ باغ اكزومبل خدمه غالي شاويه هكا ماذا قلنا السما يديني وشاوي السما من سن لي انسبكتور دي زانسينيون نتفريكونتي في النظام باش هذا المانيوال سكولير يقارن تاقي تقبيل هذه قبيليه وما تاع تيزي وزو هنكونوا ويان ولا شي يكون هذه قبيليه تاع تيزي وزو داكور والله كثير وغنعرف كاين ديك ريين لو تكست كاري بقشيش لو طرافاي باش ادخل لو تكست نينسون ايوا كنا تسلم لا ça prend du temps donc il a كيما دارو غاد سيزي غاد امبريمي غاد لازم تا تري بيان سيزي البروبليم ماني درت هسا تو كان نخدم هكايا باسكو اقلا اونيت اسكلي لنا بيونيي كمي غمسا ذايني تصناغوت سقرات مبلي من غير مي هنا تصناغ باش تسقرات ايوا شو ما الا متقبل تحوايج راه وي مرات تخمط لي فورا تسقرات تشاوي ثنيا از داويت ان تكست non seulement deux choses tu te formes كشاوي دوزيام دي شوز شمي تعاون سي الله واش هذيك القبايلات قال القبايل يسقرايا تشاوي ثلايه اني في النهار كنيا السما نجزميت انا نجزم سي ماش باش معطيك يا اخي خدمنا السلفيه زاد شو خدمنا غلا ماشي نخدم سي دي انسينيون في جاي في تيزي وزرو هكا نهار جاوي كابيلوفون وي لازم ندير كان ليدي ايوا كي نخدم شويه ايوا كان سوا شارع السلمذن خاصة انت مانويالات سوا شارع السلمذن تمازيغ تقوم نلقى تمازيغ هكا اكزاكتومون باش نخمم من وث مثلا غيشاويين ايطاليين هذا خدم من لا تراديكسيون يسمى خاطر سمعنا تراديكسيون يوذلي سنين عن تقضيت يخدم مع الناس دونك سيدنا هيرنا تراجعوا نذلكوني تكتيد ريبونس تخلفي او ميم طون تعرف بدا جو te répondre عقل il fonde un noble métier au même temps لو كان نجزم اسناني غير شيوخنا وقل الدار ذايا هكا on a tendance à exclure هاد نغني قال ميم ديبا كو اقلا on est en train d'exclure ودنا قراره تقبايلي ناغ تمازيغ السنتي اللي وينيس السما نسرح حسن كنيا ايوا دروسي نوغن قراص واحد شتا قبايلي هاتي ديكات اسي قروح وجه راك قبايلتك الساعه نخدمك قبايلي قرنا سكر استحفظك لا ديمقراطيه وين راك داوي يقرا شي حوايج راه الساعه ديمقراط يقرا كسا يزن فلني يقرا شي حوايج راه الساعه كثر يزن فلنيس ايوي تو تان ديبي نقص الكومبا
نوثني ما زوج اللي قرا واش تاي لورا نوثني قاري ديفون ils prennent pas la chose ils sont conscients الحمد لله autre chose imagine تقرا 15 سيمين ça veut dire c'est un puits سمير سامل اساس كتعوج 3 شهور دائما نلعب بيدي اي فوالا سي فريمون سي الكومبا هادي سوف ان اوتر شوز imagine اساس كيك ما تقرا خدمتك يا رشاويين يزاكسبتي ناس تقرا مرات ان بلوس نوبلي با العوايد العوايد لا يمكن ديفيرونس مي ماشي غاسم ديال نسالسوها مي الفوا لا ميثودولوجي بربر كيفاش تنسى كتمشوها لنا وزميرها سامبوزي غيول مي سي فريمون هادشي ما تيستيمولي مثلا انت ماشي هو تسطروا كي كنخدم اما شي كي كنخدم نخدم فين وين كدارت ولكن كيما شي كيخدم بوان بوزيتيف الحمد لله قرا التقبيل ديال الحمد لله هوروزمون لي سيدونتيفي عالم دا شوتي ايماجين المالورانيات ماشي قارن كذا مازال سقر كسر على مانا هذه الحقيقه ماشي باسكو خاما طونسيون يهضر تشاوي اسي يهضر يمس في التكستيل عندك تسليطه كوايه اسي تمازال ماشي تمازال يمس ديجا في الطرافاي ومن بعد ما الا انت ذاهي سي في لي كونسيونس دايما سي افيك لي بتي اسني الله رزق ما يمكن انت تناضح يوسف كيف تيجي وزو قال بويا غنمد داينيا ا كومبيان دو كيلومتر تسنى في لونغينس افيك اس يمكن بلا غني وقيم غداينيا اي وي الفلومبو ما طلعت يوسف داينيز دنا جفيل راتاشي غروينيا سامل لي بروبليم نو سامل جمون فو تحبس مرة اساس كيك داكتي واش تحبسط تقول تحكي راه ناخذ لا بريسيون انا داكا نوع واحد فلان باسكو نحبس اي وي تحبس ترى جمي داغو تحبس ترى La question que j'ai posée, oui. La question que j'ai posée, Oui. Est-ce qu'il y a une langue universelle commune qui est Tamazir? Est-ce qu'il y a du Kabyle, du Chaoui, du Tarbi, du Chalhi, ainsi de suite? Oui, je vais vous répondre. لا تقبايلي معليش لا تقبايلي لا الشاوي لا التركي لا تريفيت المروك تما زاد نوط راس الناس تعرف اوسي كابيل فيريفيين لاندي تيرم ارثورا كيف تنهضر باش نكنيا السايم ماشي جليك سكريك السايم انا تاريفي تسانقي لا طلو اكيد الجهينه كان البحر كنا ما الاس اللي جيك سكريك السايم قوقاس الماديه كاين كومبيان كيلومتر الساس كيش فيليك سكريري بلا ماشاوي غايه افيك تمازيغ شهور تانثيلي وي سيتي ديالها مي اون ا توندونس ا دير اليوم الفونسني ساعات نسال جيسبان السازكا اسعون تنفون كومان اتونسيون زداخل جفي اروح على التكنيك اسنت لو تام اكدينيغ فوغ ادري تتقشيش اري شاوي ناس ينيغ فوغ ما بوري فيه مالا فوغ نيو مي الثاني الفيمينا لا لين دي باز سوليد لانت انت داير سانت مي لا ديفيرونس قال لك سكي كيتشي داينيو ان طون كنوقاس يمكن اميزون لا فارياسيون اكشي تهضر اون لونغ سبيرونت يمكن تهضر اون لونغ اوكلوزيف يمكن ستارتيقا كشي تهضر تعداي ايوا شوف ساحل اسيون العرض لي تيرمين مرات سبيرال والترتيق نتاعها يمكن اون طوندونس انطوندر لا طون وين كاين يخاطي ان وين ان ينسى يمكن سي اون فاريونت فونيتيك مي تقبايلي وزميراس مع ليكسكلوزيون ايوا شتاهي ناك لا انت لي وين لا دي ديالكت وفيغاك لي دينيا دايور ديالكت تاعي سي بيجوراتيف لا فارياسيون هي سي بيجوراتيف بارابور لونغ لكن دايور سي البوا تطفل قروي ساعه شاوي ساعه تركيز ساعه قبيله ناس قرايه مثلا كي تفهم ماشي شغلي نفهمي انت كاين باغي تفهم ماشي كشي جو ريبون اوترومون ماشي كشي نعطي وشي باس تفناتي ذا فريد مي كتروح تشات تقرا التشاويت وقبالي تبغى تسكس لا لونغي علاش كي تناض في لا لونغي السكسا وين الشهر نضرب كنيس داخل راه يخدم فريك ديبوندي ان طونك ميليتون امازيغ الساهيه غتلقى مساعد قال لك قوم انا ترفد ايوي قوم انا ترفد اوني لا نعاود ترفد مي لا فريمون اون طون ادير نور افريكان امازيغ نعاونيه افيك لو بو كومبل avec le consensus. Voilà, mais le problème qui se pose, d'ailleurs, Maroc, se font un langue, oui, on est fait. تمازيغ تجدد تفاضل لابو امبوز انا سيدي البوبل كومنتك ارثورا كومنت قرا لونيفرسيتي Oui, je persiste parce que c'est une question. Voilà. C'est une question à élucider avant qu'elle nous soit posée d'ailleurs. Chini en tant que professeur de Mazir, vous n'êtes pas le seul. Les professeurs de Mazir,
Ils ont été formés. Oui. Ils ont été formés par quoi? Quel dialecte? J'ose dire dialecte, sinon par quelle langue? Variation, voilà. Variété, quoi. Par quelle variété? Voilà. Je pense que vous avez été formés de la même manière que vos collègues. Voilà. Avec les mêmes termes, les mêmes écrits, les mêmes réflexions. Je vais reformuler ma réponse. Donne un exemple. Un étudiant est différent de l'université de Gay. L'étudiant est différent de l'université de Beth. أسناني الموديل ديالو هكا هذا ندم ليكزومبل تنفليت ستيرا ناغ تنفليت هكا الشاوي ما يقرا كباتنا يتوتليس الشاويت هكا يمكن غادي تشديو ديفران كيف يتوتليس تمازن استقبالي ايوا استقبالي معنا قل دومينين اسكي كيوسيسيني سي ساعه موديل مقارنه تشاويت هكا نتا غورا سي ساعه موديل قارنه استقبالي يون جيت وارا كي ساعه موديل بريمير اني تقبيلي دوزيام اني تشاويت ومن بعد هذه ساعه تمزابط تمزابط شاك ديبارتمون يسقرا ستانتالي معنا اسمرا تقرات اسما تقرات اون طون كبيره تقرات الشاوي تزرت لي سيميليتود اك تفغات اسكو قوات نا دروس اسكو بزاف يقلب نا كيرا اسكو لا فارياسيون هاي توش فريمون النيفو دو لا لونغ كنملل النيفو دو لا لونغ 8 هي تفورو خندنا ماك دينا الشاويت وشاز استقبال ديك دينا في كاز اسكو فريمون ماشي لا فارياسيون يقلب ناض الحاجات ديفيرونت باسكو واش دنا يسعى السونس في لا سينيفيكاسيون ليتيمولوجي ماشي كيف في كاز ديال كان il s'est à se diversifier اك تقلق المادي هسا ندي تيرم بون بربر سبدا كتدينا فشي ها وشاوي ها وتركيا ولي في ناس فاتي فيها عاد نقلل من الجرامير لانت الحوايج دينا البلوريال السينجولير او ان على فان اخامي خامن سي بارتو إنا سابري خام نا غيرفينا تفاندي غيرفيه إلا الطرافاي كي سي في معنا لا فارياسيون نيكلانس داخل ماشي كي كترفد اش هو ترفد مانيس راك تفهم الكورينت اش هو ما تدي ساليه القبايلي غادي ساليه التركي غادي ساليه يون ريفيت التطلاس تدي ساليه هاد الحق انت مرا موجود نقرا ليون ميم نيفو هذه اللي غندها الشابوت اللي لا لونغ كتفهم المرا مدن الفيمينات يفهم مرة مدن، الماسكولات يفهم مرة مدن، لو تام يفهم مرة مدن، لو تيتر يفهم مرة، مي الزداخل لا فارياسيون اتقل لا ريشاسي لا لونغ، أثاي داشي دي سويا. Pour le faire sur le terrain, c'est vachement difficile. Pour le dire ainsi, c'est l'idéal. باش كدينا غويان الخوارس كاع 10 سنين كديفها باش كدينا اساس كتشوفها لافيون مزيغ ناس قبايليتي وينكيا باش هادو تاع حدنتهم وكثغارا السيز مالك تجزم على الراي وينكي سهل مكتي تقرار هو شو جي ليسبوار اساس كا فشوي تدي سالي انت يقوم اسيد نسالي دير حقواس وترفي لها وهي ترفي دميس بص حيوا راسك استوتيوني زين فالنيس يوها انو ما اسي انو مزيغ اساس كراس بوسكولات شي يديريك شي ديريك يسي اوتوماس البوسكولات يولي نوي تسلقاه واصبح السكساره وي سيدي جو ريدوي با لو لونغ القهوه مي فوايي لو سونس كيا ديريير السيء اشاوي يقوم هذا قرا تقبايلي تقرر اتا بوزيتيف امادا الحمد لله اون فاعل باللي لا ديفيرونس مي اون تقرا انا وين داير سي سنين تطافل ان شاء الله بصغار واحد انا تقرا وقت قرار ما تقرا ماشي الشغل ماشي شي تريبوندي انا ثاني الشغل نهويه كنا ثاني في ميم سلي ديفو ينس مليار لي ديفو نطير وين يقلن العادي هسا ما نصوت نشوف غادي تير ما بون بربر راك تدينو شوف والله راسلي غاس كالكو باري والله سا سينيفي سا وي التركيز لا يسوي ثلاثه لا ندي تير عاد نقلال ما ديال الحاجه جفيري دوير ريون تاع ميول ازول تقار ما كازو لكن ما تلعب ويقرص أصدر وول ويقرص أصدكنا ويكحمول وصمت وول عندي شي دنوال شي طوارئ قرناه وول شي معنا ساهول ماشي لا سلامك ساعة تلاين فاريتيز داخل أما السور فيك وي راح تقمع كي قهوة تمثل تلقينا زول كيني يماحا كنتيزي الزول عارف ولا بزنزال كيني يماحا قاضي نعدد جدي ويزول مثل دونك لو فيرب سالوي سالي تيزيدو كورا عندنا المولود مع عمر يخدم
لا ريشيرش نسي بوتي ثرو وعلي مغالا اسكو يقيم ذهول يقيم ذاك ذهول ذوات غاتوال يكوني نساء يزوليت لو فيرب يزوليت اللي باسي زاد شي يزوليت زاد شي يزوليت ليتيمولوجي غيزولي يمسلم ديدس اسيني غيزوليت وي تقيم لا سينيفيكاسيون يونس مي لي موش كانوا في الهاد وي جوستومون اي مي كما دينا تاكا ما كاين يونتوالك امشي كتقوم تستعرف بلي ما هو لا غوري قال ايه زري تتسرع يا سيدي بوا سير شوف انا ما سفتي اما ينول ورنا سي لا نيغاسيون لا تهضر هضرتي سحليا هضرتي توالك ما ادري هو الكنيد قالوه في دير لا السنه هذا دونك اساسكا داوينوه اسينويدين اسكملاكا مثل ريبونديتي ذكي اي مي ما ثورا انا ريبوندي لواحد سيداينا شمي تقارب اتوالقي قاري ماشي الله يشيس ذهنيا لا شي نعم ما نعرفش بسيرو لينغويستيك عدد كاهول روازول انا طوندونس ينيك للمره يكسر انت ذي الزعم هكايا شمي تقاد تا مازال تعمل شي ليرو لينغويستيك تعمل شي لا فارياسيون هنا يونيك انا با اكسير واش تاي لا كتفهم تروم حسين تكون كون لا فارياسيون قارنت ديالي ايوا عرفنا شي عجبنا الحال الحمد لله ماشي الشغل اللي قلنا نعاود نقراوه أربعة لي فاريتي قلنا الجزائريين لو كان ديسو لو كان امريكيه هذا بالعالي وانت تبدا انت فهم مره شابوتي انت واحد الحاجه نسعى ديكسيونير كوما كان فاليد معنا 5 ناك 6 انا با اكسكلورو مليون اسكر لي لا فورس اون اتوندونس دابا عرفني كيهضر ندرجك برا ماشي تمازيغ تسكيل ايوا شنو تخمم مرتني هنا غورنا اسيني وين لك تمازيغ تنا ماشي ولا شي تكثار الا غورنا واش تيدنا هنا غورنا C'est un combat. C'est un combat assez. J'ai des réponses à vous donner. يسهل الخمانه تقاتل كيفما هي ربا ورديت المرايون ديفوليو كيكتبون هذا على لي فرونتير اللي شمل لا كذا انت تزكى وغادي على الدرسينا وتبلعها وتزيد نسالي اساسي اون اتوندونس ا اكسكلو ا مومون دوني فون ليستوار جوج اكيد كلي خمتين كاين اكسكلوزيون خدم الحكمه ديالها خدم الاكسكلوزيون يمكن نغادي تزداخل لي غريفينس نخدم لا مانيير امينا ماشي شي من قلات ويترون في الباطل ما يكزم ريخ دمي من فارت نغلب لينا انت لو كان في الباطل نيا ويسير نث نجرف ادناوي وندمين ماشي غاساز كان قرص خما كاين ودني ماركايا اسيدنا اون فاليك سكيلو وي ا مون دوني كمين كيدير ما نهضر معليش زمرا غمزمرتيه نساعد دي شوز ادير مي افرا نو اوني مادا روح المال وي اسقسي هي إذا نفتيك hier vous évoquez le côté pédagogique je suis d'accord il n'y a pas de problème alors ودا انت وين ليك الحالي فوبي اخاطر نكي العقليه رايو كان ثلث العيد شو ديت نكي اسكو اسمح لي نقدر نقدر ندوز واش نقدر نحل اسكو تقنطط رواكوي اسكو تقنط لا كيستيون كي رواكوي ما خاطر قنط ايوا دي جوستومون سا بوز بروبليم كرافونغ سانكرونيك دايكرونيك سانكرونيك لا دايكرونيك هذا شوفت لي زيتودي كتماكان في لا لونغ فرنسيه كد لي زيتودي كتماكان في لا لونغ في 5 سنين pour vous affirmer باللي en 2020 انا نسعود تمازح تلحق روايو انا je vous promets rien c'est pas une réponse كيف وساعي غير لو طون نيسيسير باش نلحق ليك تقراك ا مون افي غاد تقرا ما لافي نونكي بغا غاسازكا تشاوي تدار في ديمانيس تقبايل تدار في ديمانيس تتركي تدار في ديمانيس ومن بعد هكا ما نقدر يون طوان سميدين هما ربي هكا شحال الطو وزري غادا من 100 الي مغادا انا وترفد المره نشتايا وساي غادا لا ريبونس تنا مونتيرانكيا هذا تكنيك تنا هكا الا ليسبوار تنا وين الساعه تيزمها تو لازم هاك ريبوندات بمعنى قصي يزمها وديك زماكي وين دنا استقبلت كانت الصح ولكن نتنا مره هون فاليك سكلور تنا انا في العمارات هي ما تنبلع وين ندير نتقبلي هدد وين ندير راه رحم ربي
ماشي مصريه اللي كاين اين لو كان بدات كان هذا يفرح زريك فالي مجرد جو مونو كيب سولوي دو دينا الجاره اللي قرا ديك السيده فين فالي ديال ساعه ديالكم قالوا هسا كانت تزورتوا اون لي توندونس اكسكلور ليدياليزم فيه مال لولي سا البروبليم مي ترفذا ما ترفذا غسيا هذا الفذا تقبيلي في مانيس هكا لقيت فرق ما رفذا تقبيلي في مانيس عرفنا ينيا جا شو نقارس نتخمى عليك و تعليم مرة ملا اسمي العالم ملا قراك القبيل كيف تناخذ معليش ماشي شغليك يكشي ماشي شغلك غير انا تنفرو بغيت ندير لي فعلا كاع كورني الناس اللي فعلا في الامازيغيه والعربيه المغنيه لا توندونس نبدا المره ديال الامازيغ ان كاع من زود السكرتير